Cuman bak ijak nyang ladôm, ijak jeuem nyang beda. Ladôm ata ureuëng kaya ngon ata ureuëng gasien, leubeh tajam ata ureuëng gasien ijak. Ha, ureuëng kaya cikalon, jeuem-jeuem ureuëng kaya inoe hat poh 11 kureueng 10. Teuta-eu ata ureuëng gasien inoe hat ka poh 5 beungoh. Teutatanyong peue jeuet poh 5 beungoh, tamate beuklam hana bateri. Ha, rupanya bak ijak, tapi ukuran jeuem sadum siuroe simalam 24 jeuem. Soe mantong nyang seunang até ngon troh buleuen Ramadhan, ureuëng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Jadi seunang até nyan teuta-eu seunang até kon seunang asai ka trok Ramadhan nyan seunang mantong meunan. Peue ta seunang tanyoe trok Ramadhan, trok Ramadhan seunang até teuh taneuk ibadat. Ata seunang nyan keu macam-macam, meunyoe keu seunang mantong meucina-cina nyang na i Langsa pih seunang cit. Pakon asai ka Ramadhan gét lagot ruti. Asai Ramadhan gét. Ya, nyoe nyang luar biasa dakwah malam nyoe. Nyoe dakwah paling treb di dunia. Ha, nyoe dakwah paling treb di dunia, droeneuh nyang ka jak. Nyoe neujak, watée neujak 2022, watée neuwoe eunteuk ka 2023. Sithon dakwah malam nyoe. Nyoe beugét-gét nyang tamong lam WC, watée geutamong 2022, geuteubiet 2023 nyoe teuh. Wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tadawa, ata nyoe hana tapeunafi, ata nyoe hana tapeugah kon. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, nyang tanpa geutanyoe sadari, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji, "Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Andai kata Nabi Muhammad hana geupeugét lé Allah, otomatis hana donya nyoe. Ban hana donya, hana asoe donya. Geutanyoe malam nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe hana donya, ka teuntée hana tanyoe. Ban hana tanyoe, han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, hana lé nikmat óh lheueh nyan, nyang keuh nikmat geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Manusia nyang paleng rugoe di akhé zameun, nyang rugoe nyang hana lé rugoe óh lheueh nyan, nyan keuh manusia lheueh geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe, tanyoe han item jeuet keu umat Nabi Muhammad. Maka gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan bahasa Arab, "Amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul." Patéh keu Allah peue nyang geuyue dan nyang geutham, patéh keu Nabi peue nyang geuyue nyang geutham, nyan keuh bak patéh nyan geuboh nan iman. Itulah nikmat iman. Teududoe, tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad. Agama Islam, nyan keuh nyan nikmat Islam. Dudoe barô meusangkot nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu lé Allah. Maka takalon di sampéng-sampéng tanyoe nyang trok malam nyoe nyang na umu, nyang hana umu hana geujak lé. Ahli nyan geuboh nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Ha, maka geutanyoe malam nyoe ka hadir bak dayah nyoe. Ya, nyoe nyang luar biasa dakwah malam nyoe. Nyoe dakwah paleng treb di dunia. Ha, nyoe dakwah paleng treb di dunia, droeneuh nyang ka jak. Nyoe neujak, watée neujak 2022, watée neuwoe teuk ka 2023. Sithon dakwah malam nyoe. Nyoe beugét-gét nyang tamong lam WC, watée geutamong 2022, geuteubiet 2023 nyoe teuh. Ka? Seulaweuet seureuta saleuem. Saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam, Nabi geutanyoe nyang malam nyoe teungoh tapeurayeuk uroe lahé droeneuh nyan, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaih. Juga kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin, beserta ulama mutaakhirin dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'dhiman yang mulia, mudah-mudahan beumulia kepada abi geutanyoe sebagai pimpinan dayah beserta keluarga droeneuh nyan. Mudah-mudahan Allah saban sabe hana pri-pri beuneuplé taufik dan hidayah, kesehatan kepada beliau. Mudah-mudahan beuseulamat dunia dan akhirat abi geutanyoe beserta keluarga. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh dewan-dewan guru, gurée-gurée geutanyoe mandum nyang na lam dayah nyoe nyang ka sudi neubantu abi geutanyoe. Juga kepada seluruh santriwan dan santriwatinya. Bahasa jameun, tulab tulabah atau talib talibah. Nyang leubeh umum bahasa jameun aneuk miet beuet. Jinoe kareuna ka na sikula lam dayah. Keuleubehan geutanyoe ureuëng dayah, sikula ka ék tapeulop lam dayah. Man tajaga sagai, dayah bék itarék lam sikula. Ha. Uroe nyoe dayah-dayah ka na sikula nyang SMP, SMA, meunyoe di Samalanga ka na fakultas, ya, ka na kuliah. Ya, neueu hebat ureuëng dayah. Mudah-mudahan ukeue bék hanya sikula mantong lam dayah. Ukeue tausahakan kantô bupati beu lam dayah. Ha, ureuëng dayah nanti tapeugah keu bupati. Nyan keuh barô jeuet taboh atô teuk. Ha, ta-eu bupati hana beudôh suboh, taseumanoe ramé-ramé. Ha, kan? Bila peureulée tanyoe ureuëng dayah tu beujeuet keu Kapolsek, beujeuet keu Danramil, beujeuet keu teuntra-teuntra. Ha, beujeuet keu polisi, beu ureuëng dayah tameulakée bak Allah. Ya, ngak gét nanggroe geutanyoe. Juga, jadi karena uroe nyoe ka na sikula lam dayah, maka na bahasa baru bacut. Sebenarnya kon baru nyan, tapi ka treb kan. Tapi teutakheun santriwan dan santriwati. Jadi santriwan nyan aneuk agam nyang mantong beuet bak dayah. Meunyoe lagée gurée geutanyoe nyang bri kata-kata sambutan meunoe hana jak lé, nyan kon lé santriwan kheun, alumni. Ha, kamoe nyang hana jak lé nyoe alumni. Ha. Santriwati aneuk inong nyang mantong beuet bak dayah. Ya, nyang mantong-mantong beuet nyan santriwati. Meunyoe hana jak lé, nyang ka meukawen, nyang ka jeuet keu mi, ka keu santri mi. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik geutanyoe, Teungku Imum, Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi lam gampông nyoe, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika meunyoe na hadir, juga tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat nyang na lam gampông geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat ureuëng-ureuëng syik lôn tuan, teungku-teungku haji, ibu-ibu hajah, mudah-mudahan menjadi haji dan hajah yang mabrur dan mabrurah. Juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh para penuntut ilmu, talib talibah, santriwan dan santriwati, hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Yang terakhir, kepada teungku protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, mek lé na deungoe nyoe? Aneuk miet bék karu. Aneuk miet bék karu nyak, beuseungab siat keunoe purnoma keuh. Malam nyoe geutanyoe berada di penghujung tahun 2022. Ih, malam nyoe habéh dakwah ban tawoe eunteuk ka kalender baru nyoe. Ha, nyoe malam nyoe ci neukalon biasa di penghujung tahun lôn tuan yo lôn cit nyoe. Ha, ngeri deh. Biasa setiap penggantian tahun, teuta-eu musibah nyang paleng rayeuk-rayeuk geupeugah lé Allah, geutanyoe lé di Indonesia terjadi di akhir tahun. Ha, kan? Ha, ci neukalon kan musibah rayeuk-rayeuk. Rhot kapai jameun teungoh ipo. Ha, rhot kapai, asai keu menjelang tahun baru. Lam kapai laôt tahun baru. Uroe jih pernah mupok kapai, rhot kapai di Gunong Salak. Kan Gunong Salak nyoe. Tanyoe na cit Gunong Salak jalan jak u Takengon kan? Ha, tapi Gunong Salak jih. Ha, mupok kapai peugah, mupok Gunong Salak. Lheueh ubena boh salak raya sampai ubé gunong hom. Ha, lheueh nyan banjir-banjir besar terjadi di menjelang tahun baru. Kamoe ka lheueh barosa. Ha, geupeugét banjir lé Allah Kuala Simpang, ie peunoh lam kota mandum. Mandum banjir, nyang hana banjir gampông lôn hana banjir, na dua boh gampông hana banjir. Laén mandum banjir kamoe daerah Tualang Cut. Sampai Kuala Simpang habéh itreun ie tinggai leuhop. Watée nyan sampai mubalek nan, Kuala Simpang jeuet keu Kuala Lumpur. Ka toe ngon Malaysia kamoe. Banjir. Malah saat nyoe, saat lôn tuan jak keunoe, na ureuëng ikirém SMS, i-WA bak lôn, "Teungku, na geumpa inan." Ureuëng dari Labuhan Haji. Lôn jaweueb, "Alhamdulillah, hana." Lôn tanyong, "Bak droeneuh na?" "Hana." "Man pat cit geumpa?" Ipeugah i Banda Aceh geumpa, ipeugah. I Banda Aceh geumpa. Aléh nyoe, lé wallahu a'lam. Aléh nyan ta-eu teuk tsunami terjadi juga menjelang taneuk preh thon baru. Nyoe tanyoe malam nyoe, nyoe musibah cit nyoe. Nyoe tanyoe teungoh musibah. Cuman takhém-khém sagai. Nyoe khém meukat éh lam ujeuen. Ha, ureuëng meukat éh lam ujeuen khém, éh habéh, péng hana. Ha. Puta musibah keu geutanyoe, ci neukalon. Walaupun musibah hana terjadi banjir, hana tutong, hana gempa dan sebagainya, kon angén, tapi musibah untuk geutanyoe dengan bertambahnya tahun baru, artinya geutanyoe meutamah umu. Meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah, Teungku? Hai, kon sithon meutamah, siuroe meutamah umu keu geutanyoe musibah. Pakon musibah? Karena siuroe meunyoe meutamah umu wajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Saboh watée tatinggai seumayang seucara sengaja, hana takada, geutuléh nan geutanyoe bak pintoe nuraka, geustempel lé malaikat, khuam geustempel. Saboh watée. Man meunyoe siuroe meutamah umu, siuroe hana taseumayang, limong boh watée tinggai seumayang, limong boh nan geutanyoe meutuléh bak pintoe nuraka. Saboh seumayang tatinggai. Padum ploh ribée thon payah talangue nuraka, mi. Hai talangue apui nuraka. Ci neubayang meunyoe siuroe tinggai seumayang, limong boh watée padum ploh ribée thon lam nuraka. Meunyoe siuroe meutamah umu mantong ka limong boh tinggai seumayang. Meunyoe 10 uroe tinggai meutamah umu 50 boh watée tinggai seumayang, meunyoe hana taseumayang. 10 uroe 50, sibuleuen 150 boh watée meunyoe sibuleuen hana taseumayang. Meunyoe sithon hana taseumayang ho tajak, meuteriteb nan tanyoe bak pintoe nuraka, hana teubiet lé peugah kem éh dalam. Droeneuh nyan tapeugah neukheun, meugot ka geuklik adé. Ci Teungku bayangkan. Siuroe meutamah umu 5 boh watée mantong. Meunyoe seumpat sithon meutamah umu teuh, sithon wajéb puasa lom dalam thon nyan. Puasa nyang ka u likot dum tinggai. Gara-gara sithon meutamah umu wajéb jakeuet, kareuna jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Meunyoe meunan ka tinggai nyan lom. Galom meutamah laén-laén lom umu nyang geubi lé Allah, umu-umu geutanyoe ho taba. Udeb tanyoe lam donya nyoe hana nyang gratis. Allah Taala peue nyang geubi keu geutanyoe na nyang gratis? Na? Hana, hana gratis. Beuneuteupeu hana gratis. Sang-sang meunyoe geukheun lé teungku-teungku, nyoe mandum geubi lé Allah keu gratis. Hana, teungku. Pakon? Allah geubi aneuëk keu geutanyoe. Ék na gratis aneuëk nyan? Hana. Pakon aneuëk nyan geutanyong lé Allah singoh ho kaba aneuëk nyan? Geutanyong, geubi peurumoh keu geutanyoe teungku, hana gratis, walaupun kadang-kadang cara tamita gratis. Iteumeung cit lé awaknyan iseumanoe bak kulah na habéh sabon cap sampan sibak. Tapi hana gratis cit, kadang yue sie kaméng lé awaknyan. Tapi dudoe peukawen jeulamé haba walaupun agak murah bacut malam nyan karena ka musibah takira. Ya kan? Ba meusiteungoh mayam atau meu-150 ribée ju malam nyan meukawen ka hana gratis cit. Meunyoe meunan Allah Taala geubi peurumoh keu geutanyoe, nyan peurumoh nyan pih geutanyong lé Allah, ho kaba peurumoh. Allah geubi umu keu geutanyoe, umu nyan geutanyong lé Allah, ho kaba umu nyan. Allah geubi harta keu geutanyoe, harta nyan geutanyong ho kaba. Allah geubi iéleumé keu geutanyoe, iéleumé nyan geutanyong ho kaba, ho kapakée iéleumé. Meunyoe meunan peue nyang geubi lé Allah nyan na nyang gratis? Hana, mandum akan geuhisab lé Allah. Nyoe hai mi meutuwah bajée nyang tasôk, ija krông nyang tapakée, jilbab nyang neusôk, geutanyong lé Allah, pane jilbab nyan, pane péng jilbab nyan. Nya, abéh trok bak nyan geutanyong. Meunyoe meunan udeb nyoe hana nyang gratis. Meunyoe meunan meutamah umu teungku musibah. Nyan musibah keu geutanyoe. Maka ci neukalon malam nyoe malam pergantian tahun baru. Luar biasa ureuëng nyang na lam gampông tanyoe nyoe di Pucot Tutui, Lhok Tutui dah. Ha? Lhok. Ha, geutanyoe malam nyoe luar biasa. Teuta-eu watée thon baru, teuta-eu thon baru, leubeh antusias kaphé ngon geutanyoe. Leubeh antusias kaphé bak preh thon baru jih ngon geutanyoe preh thon baru droe teuh. Sebenarnya tanyoe na thon baru cit, puta thon baru geutanyoe, Muharram. Abéh nyoe tanyoe baru thon baru. Ha, abéh nyoe Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram jih thon baru tanyoe. Tapi ci neueu kaphé, nyoe kaphé malam nyoe nggu, kaphé malam nyoe. Nyan kaphé-kaphé teungku jiduek bak binéh panté ramé-ramé. Atau duek bak lapangan ramé-ramé. Nyoe malam nyoe. Ya, peugöt dangdut macam-macam, duek ramé-ramé, peuduek jeuem beuraya saboh, mata teuh jeuem nyang siat teuk. Siat teuk mata teuh jeuem mandum. Nyang preh poh 00. Ha, preh meusapat jarom jeuem bak poh 12. Nyan na meu-10 menit teuk keuneuk meusapat jarom jeuem, nyan kira ramé-ramé. Satu bila peureulée mubalek kira. Meusi 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50, 49, 48, u likot ju kira. Ha, ci kira droeneuh tiga u likot. Ha, watée karab meusapat jarom jeuem beuôt teuh nyan kan lagée geuneuk tarek nyawöng geude. Oh, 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 oh. Ha. Ban meusapat jarom jeuem, seunang that kaphé limpab nyan. Nyang na beudé, cok beudé timbak, grung, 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 simalam beungoh timbak. Nyang hana beudé, malam nyan teut meureucon. Tum, tum, tam, tum. Ya, kan? Nyang hana meureucon, yup trompet. Ya, poh 12 tadi. Pop, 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 yup trompet. Oh, hana trompet, panggang eungkôt-eungkôt malam nyan. Nyang hana teupeue peugöt malam nyan, toh geuntot-geuntot. Ha, seulamat. Meunan meusapat jarom jeuem, ya, meunyoe bahasa awak nyoe, peue Happy New Year, ikheun aneuk teupeue nan. Ha, Nyan seunang that até kafé nyan gara-gara meutuka thon ba. Keu geutanyoe ureuëng Islam kon meunan geuyue lé Allah. Maka cit takalon bak kitab-kitab majmuk. Nan tu'oh kitab majmuk. Hai bak Yasin majmuk, ya kan? Teuta-eu bak Yasin nyan keu na doa awal tahun, na doa akhir tahun. Jadi keupeue doa awai tahun dan akhir tahun geututôp deungon doa nyang geutalakée bak Allah. Ha, doa tanyoe paleng ubit malam nyoe, paleng kureueng doa tanyoe. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ya Allah ila ahsanil ahwal. Wahai ya Allah, ya muhawwilal ahwal, ya yang menguasai segala hal, ya neupaleng ya Allah hal kamoe, keadaan kamoe ila ahsanil ahwal, kepada seugét-gét hal. Dan meulakée bak Allah, nyoe siat teuk tawoe ka itamong 2023, lam 2023 nyoe beugét nyoe. Nyang golom jak beuet, beuka beuet, nyang hana seumayang ka jeuet peuphon malam nyoe. Ha, menyambut tahun baru ka jeuet seumayang. Ha, nyang lakoe-lakoe brok akai, tawoe untuk ka jeuet beugét akai. Ha, tahun baru akai beugét. Ya, bèk dalam rangka menyambut tahun baru ka istri baru lom, gabuek lom ngon peurumoh. Kai lé? Ha, tapi tema malam nyoe kon nyan kan? Ha, malam nyoe tanyoe tajak keunoe bak teumpat nyoe, ci deungoe lé. Ha, tanyoe di Aceh han puas, han meurasa tapeugét khauri mulod meunyoe hana dakwah, ya kan? Ha, saban lagée bu tapeugét na kuah hana sira. Jadi ureuëng Aceh meunyoe lheueh mulod hana dakwah meuhi lagée lagu si Beureugék kheun. Tabeue. Meuhi tabeue meunan kan? Maka tapeugét dakwah. Puta lé dakwah nyan. Ha? Hana peue dakwah. Dakwah nyan geuyue lé Allah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe nyoe geupeugah lam Quran, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar." Meunyoe meunan tanyoe nyoe, "Wal takum minkum," beunalah gata kheun Allah Taala, satu ummatun yad'una ilal khair. Gata umat nyang geubangkét lé Allah. Geutanyoe nyoe maksud jih. Keu geutanyoe nyoe, nyoe tanyoe umat nyang geubangkét lé Allah. Puta tugaih geutanyoe. Ha, ya'muruna bil ma'ruf, peurintah ureuëng keupada keubaikan, wa yanhauna 'anil munkar, cegah keu mungkar. Meunyoe meunan mandum tanyoe geuyue, nyan keuh nyan dakwah. Dakwah menyuruh kepada kebaikan dan meunegah kemungkaran. Meunyoe meunan dakwah, tukang dakwah di Aceh, kan, teubayang ureuëng Aceh, tukang dakwah di Aceh padum droe ureuëng sagai. Teungku Yusri Putéh nyan tukang dakwah. Sang-sang nyang Yusri Putéh geuyue dakwah, nyang itam hana payah dakwah. Teungku Mulyadi geuyue dakwah hai Tuhan, Teungku Syukur geuyue dakwah hai Tuhan. Sang-sang nyan sagai nyang geuyue dakwah. Padahai peurintah dakwah keu geutanyoe mandum. Geutanyoe singoh di uroe akhirat geutanyong lé Allah bak geutanyoe. Óh lheueh geupereksa tanyoe. Di akhirat nyan na padum-padum boh pos. Payah talapor lé bak pos nyan, saboh-saboh pos meuploh-ploh ribée thon payah tadong, meulapor lé lewat pos nyoe, barô jak bak pos nyoe, lapor. Saban lagée darurat militer jameun tajak keunan u Mata Raya keunan. Na teuingat na? Hai, hana deungoe sang nyang lam sala nyoe. Ah, droeneuh mi nyang na neuba aneuk miet kan neupeuseungab siat. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watée neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha? Pane mati, manok saboh-saboh eumpung jigiduek aneuk nyang hana mati. Ka. Jameun kan, watée darurat militer, tabeudôh tajak u Mata Raya keunan. Ban tatamong bak lorong teungku rata ipeuduek pos teuntra, na teuingat na? Ah, teuntra, pos teuntra. Eumpe jak pereksa, ipereksa, tapiôh bak pos nyoe, inoe ipereksa, ipereksa inoe, ipereksa ideh, ka ya? Ya kan? Ah, nyang hana teumeung pereksa, meunyoe hana tapereksa, hana tameulapor, sampai ikop. Nyoe dayah-dayah nyoe ka pernah ikop jameun kan? Na teuingat na? Peue na teuingat awak plueng ipai? Awak plueng na tu balée ipai. Ha, watée ikop geurubang-geurubung plueng kan? Ha, meunyoe meunan jameun payah meulapor bak pos, pos nyoe meulapor, pos jih meulapor. Tanyoe beurangkat u akhirat, na pos teungku. Puta pos tanyoe. Nyang peurtama pos Islam. Geupeuriksa teuntang keuislaman tanyoe, peue makna Islam. Itanyoe kadang trok bak makna Islam uroe nyoe mantong makna Islam, I Isya, S Subuh, L Luhur, Luhur. A Asar, M Maghrib, nyan makna, pane nyan Islam droeneuh. Nyan ka rukon seumayang nyan. Nyan ka seumayang nyan limong boh watée. Islam itu imtisalu awamirillah wajtinabuhu nawahihi. Islam itu menjunjung tinggi perintah Allah dan meninggalkan larangan. Ya, geupeuriksa teuntang Islam tanyoe. Teubiet bak pos Islam, tamong pos saboh teuk pos iman. Na keuimanan tanyoe. Teubiet bak pos iman, na pos seumayang, geupeuriksa seumayang. Nyoe nyang geupeuriksa nyang na seumayang, nyang hana seumayang peue geupeuriksa cit mi seumayang that. Nyoe nyang ka seumayang nyoe geupeuriksa. Nyang keujeuet na ureuëng kheun ka meunoe kheun. Ka seumayang hana pre-pre, peue ka teuntée that tamong syeuruga kan? Na ureuëng kheun kan? Nyang ka seumayang peue ka teuntée that tamong, ureuëng nyang ka seumayang hana teuntée tamong syeuruga. Tapi nyang hana seumayang cit ka teuntée tamong nuraka hai limpah. Nya, hana patéh. Nyang ka seumayang galom teuntée tamong, tapi meunyoe hana seumayang, tamong nuraka. Pakon? Allah geutanyong bak ureuëng lam nuraka. "Ma salakaka fis sakar?" Pakon kah tamong nuraka geutanyong lé Allah. Oh, lheueh geupeulop lam nuraka geutanyong Tuhan, "Pakon tamong nuraka?" Ijaweueb lé awaknyan, "Nahnu lam nusalli." I kamoe hana seumayang, ya Allah. Nyan, lheueh hana seumayang lam nuraka rupanya. Ha, nyang keujeuet bék kheun-kheun keu gob, nyang seumayang, seumayang, ka pasti that tamong syeuruga. I kah hana seumayang, cit ka pasti lam nuraka, keu hom. Ha, udah payah tajaweueb meunan ka. Meunyoe meunan geupeuriksa seumayang. Teubiet pos seumayang peuriksa puasa. Teubiet pos puasa geupeuriksa pos jakeuet, nyang hana boh jakeuet tu. Ya, teubiet bak pos jakeuet geupeuriksa haji tu. Ya. Nyoe teuk na pos nyang ureuëng Islam lewat saboh pos tu. Ya, teuk na ureuëng nyang hana tamong pos nyan. Meusi lagée pos haji. Nyang haji ureuëng gasien hana tamong keunan. Sebab ureuëng gasien hana geupeuriksa haji. Bang geutanyoe bak ureuëng gasien, "Na jak u Tanoh Suci." Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue Tanoh Suci?" "Malaikat, mu tanoh mirah hantom kujak." "Hana péng," kuah malaikat, "u tanoh hano na kujak." Nyan, rupanya ureuëng gasien lewat teuk. Ya, bak pos haji meulingkeue saboh. Ya, inan laba ureuëng gasien. Ka? Teubiet bak pos haji teuk, na pos bak teurakhir keuneuk tamong nuraka, na pos amar ma'ruf nahi, ya, nyang mandum geupeuriksa. Na kayue ureuëng bak buet gét. Na ka tham ureuëng bak buet brok. Nya, meunyoe meunan kon mudah that tanyoe Teungku tamong syeuruga nyan. Ya, susah. Maka dakwah itu dua macam. Nabi geutanyoe geudakwah dua macam. Yang pertama, dakwah Nabi bil hal. Utami dakwah Nabi bil hal. Uta hal nyan. Hal nyan tingkah laku, akhlak Nabi Teungku, nyan keuh dakwah yang pertama. Yang kedua baru dakwah bil maqal. Dakwah bil maqal nyoe dakwah lagée nyoe, peugah ngon babah. Rupanya Nabi dakwah, Nabi pertama dakwah bil hal, nyoe keuh dakwah yang luar biasa. Nyoe dakwah bil maqal lagée dakwah lôn malam nyoe barangkasoe jeuet. Nyoe aneuk miet bak dayah nyoe puih jeuet, mandum jeuet, nyang puta nyang lôn keumeung peugah ka lheueh apai lé awaknyan. Ya kan? Tapi yang payah dakwah bil hal. Kiban dakwah bil hal nyan? Akhlak. Nabi Muhammad tanyong lé ureuëng bak peurumoh geuh, Aisyah. Kiban Nabi Muhammad nyan? Geujaweueb lé Aisyah, Nabi Muhammad adalah Quran yang berjalan. Artinya, peue nyang na lam Quran, nyan keuh nyan Nabi Muhammad. Meunyoe meunan Nabi Muhammad nyan puta nyang meutuléh lam Quran, nyang lagée nyan udeb Nabi. Maka Nabi Quran yang berjalan. Ini. Tanyong lé tanyoe bak peurumoh tanyoe, tanyong lé gob, "Kiban lakoe droeneuh, peue Quran berjalan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Pane Quran berjalan, lakoe lôn tukang priek Quran." Bék an geuneuk peubuet lam Quran, meu-Quran hanjeuet geubaca. Ya, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, dakwah Nabi. Maka Nabi Muhammad ci neukalon. Lahé Nabi di teungoh-teungoh ureuëng sulet. Jahiliyah super sulet, mandum meusulet. Tapi di teungoh-teungoh ureuëng sulet, Nabi Muhammad jiteubiet geular Al-Amin. Peue ta Al-Amin? Ha? Al-Amin artinya orang yang paling amin, jujur. Nyang keujeuet amin lhèe boh lam Quran. Padum boh amin lam Quran? Lhèe. Amin yang pertama amanah. Itulah Nabi Muhammad, ureueng nyang paleng amanah. Amin yang kedua makna aman. Amin yang kedua aman lam Quran. Nabi Ibrahim watèe ka lheueh neupeugöt Ka'bah, neudong bak sagoe Ka'bah, Nabi Ibrahim geumeudoa bak Allah. Peue ta doa Nabi Ibrahim? "Rabbij'al hadza baladan amina." Ya Allah, neupeugöt nanggroe nyoe baladan. "Rabbij'al hadza baladan." Nanggroe nyoe, ya Allah, amina. Nanggroe nyang aman. Ya, amina, aman. Ya, keujeuet nanggroe Meukah, nanggroe aman jih. Ya, pakon geutueng doa lé Allah, doa Nabi Ibrahim. Amin, aman, aman makna jih. Saboh bunoe amin, peue ta? Amanah. Ha, Nabi Muhammad Al-Amin amanah. Yang kedua, amin, aman. Nabi Ibrahim lheueh geumeudoa nyan geutamah doa beu teuk. Ya, ci neudeungoe doa Nabi Ibrahim aneh. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Dan neubri rezeki, ya Allah, keu ureueng nanggroe nyoe, minas samarat, daripada buah-buahan. Ya, Nabi Ibrahim geulakèe nanggroe Meukah, rezeki keu ureueng lam nanggroe Meukah, buah-buahan. Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Maka di Arab na boh hana bak. Di Arab na boh hana bak. Boh apel na di Arab, bak apel hana. Boh timon Taiwan na di Arab, bak timon hana. Boh pisang na di Arab, bak pisang hana. Dumpeue boh na di Arab. Ya, meunan. Boh labu ie di Arab, ubé-bé drom cét raya, Teungku. Tapi hana bak. Breueh na di Arab, nyang hana bak padé hana di Arab. Ya, ni pakon Nabi Ibrahim geulakèe boh, hana geulakèe bak. Itanyoe di Aceh, alèh soe mubuet ilakèe bak, ka hana ilakèe boh. Maka bak tanyoe di Aceh le bak hana boh, geurundong pageue hana boh. Hana. Bak jato na boh. Hana. Bak trieng na boh. Bak jaloh na boh. Hana. Bak pinus na boh. Hana. Bak lawét nyoe peue ta lom ikheun nyang geuthat jai bak kayèe uroe nyoe hana boh. Teutajak u Banda Aceh lam Seulawah nyan bak mandum-mandum. Hana boh. Boh. Payah taba boh droe teuh teutajak. Maksud lôn boh droe nyan tabloe boh inoe taba keudeh meunan. Droeneuh hana habéh deungoe. Itanyoe talakèe bak, hana talakèe boh. Adak meutalakèe lagèe Nabi Ibrahim, "Ya Allah, neubi bak, neubi boh, boh." Nyan tiang-tiang listrik muboh. Ka. Ka, padum boh ka amin? Dua boh. Yang pertama amin, ulang bak thot. Amin amanah. Yang kedua amin aman. Saboh teuk na amin lam Quran. Toh amin? Nya, nyang sering tabaca watèe baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban taseuôt? Ha, neu cara seuôt nya, bak aneuk miet tanyoe. Jadi, a panyang, min panyang. Amin. Nyan, peue makna amin nyan? Terima olehmu, ya Allah. Beuneutueng, ya Allah. Nyan doa nyan. Meunyoe meunan teuh na ureueng meudoa, meunan seuôt amin. Teuh geubaca doa lé ureueng, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana." Teuh seuôt, "Amin." Ha, meunan. Bèk ladôm na ureueng seuôt, "Amin. Amin. Amin." Ha. Nyan meunyoe amin, aman iplueng. Ha, nyang gura Teungku Ibu, "Fadfa'nal bala, ya Allah, neupeujeuôh bala," geuseuôt likot, "Amin, aman, ya Allah." Ikeue peugah bala, likot peugah aman. Geu-eu malaikat nyang beutôi teuh awaknyan dua. Padahai sabe-sabe ka takheun, tapi watèe tapraktek ka salah. Ya kan? Ha, lagèe kamoe beuet kan? Tanyoe beuet kan, kok le kan? Teuh tabeuet laén, teuh tapeubuet laén. Ci meunoe contoh, ya, neu teuh tabeuet laén. Teuh tapraktek laén. Watèe tahafai fa'ala, fa'ala, fa'alu. Nyan na saban makna? Ha? Fa'ala, fa'ala, fa'ala yang pertama, fa'ala. Ha, peue ta teukeudi? Hu, huwa. Fa'ala, peue ta teukeudi? Huma, ya. Huma nyan tasniah. Tasniah nyan dua, ka dua droe ureuëng. Meunyoe fa'ala meunoe mufrad, sidroe. Enteuk fa'ala panyang bacut, dua. Meunyoe fa'alu, sikahum. Ya, ka jamak nyan kan? Ya, neukalon. Ternyata neu beu ôk panyang tabaca ka ho laén iplueng. Nyan watée tabaca fa'ala, fa'ala. Tapi watée peulop lam doa, na praktek katanya? Hana lé. Di ureuëng baca doa pih hana lé, panyang-panyang, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana lé, hana pakai lé, lé. Jamak-jamak mufrad hana tatupat lé nyan. Ya kan? Rabbana, padahai tatuléh ra, ba, nun teudong. Rabbana teudong. Oh Tuhan kamoe, atina, neubi keu kamoe, fid dunya, dalam dunya, hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina teudong. Ha, neupeujaoh kamoe, ya Allah. Nyan ka jamak-jamak. Tapi watée baca doa, na ureuëng hana pakai lé teuh. Rabbana zalamna anfusana, rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Ha, di ureuëng baca hana lé panyang-panyang, di ureuëng seuôt pih hana lé. Amin, seuôt. Amin. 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 Engkam sambung that awak baca ngon awak seuôt amin, ha? Ha, nyan lé hôi dong, cit nyang bak gurée keulai. Ha, ilong peugah mantong. Ha, kutakot brat kupeugah teulukée deh. Nyan, rupanya ka hana lé. Nyan maka le lah. Awak meuseulaweuet uroe nyoe le nunggu meuseulaweuet. Na bak-bak dakwah lôn kalon le ureuëng meuseulaweuet meunoe. Bak ikot-ikot irama ka salah. Bak ikot irama. Ha, bak peukeunong irama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, sallallahu ala Muhammad. Geutak panyang mat. Nyang lé padub hareukat mat kan. Padahai meunyoe bak nyang ka cocok, nyang ghunnah deungung. Ha, sallallahu ala Muhammad. Dak meudeh beuputôh. Tapi na ureuëng lawét, "Sallallahu ala Muhammad." Geutak panyang mat. Nyang leubeh kurang meutamah ukeue, "Sallallahu alaihi wasallam." Alai kheun. Nyang beugét-gét, eh? Alai. Padahai meutuléh alaihi. Hi nyan dhamir di waw likot. Ya kan? Nya, nya, nya kan? Bék meuhi bangai that lôn, tah hana kujak beuet. Ka teuôt ju. Oh, hi, hi dhamir, hi gisau likot. Alaihi, di atasnya nya Muhammad. Ya, tapi watée ibaca lé ureuëng, hana ipakai hi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, alaihi kheun. Hana hi. Nyan hék tameuseulaweuet, hana hi. Nyang seulaweuet hana hi, nyang keu seulaweuet nyan. Meuseulaweuet na, tapi hana hi. Salah seulaweuet. Hana meuho puwoe. Meunyoe roh meukeun alai, alai. Nyoe roh alai ya, cit ka ateueh lôn lom. Ah, rahmat sejahtera di ateueh Muhammad, alai ya, meuti atasku ka roh nyang lom. Salah-salah murtad, ka meuseulaweuet nyan. Nyan, neukalon, gara-gara hana muphom. Ah, contoh nyang laén, nyoe PR keu gurée-gurée, enteuk pokok jih lheueh abéh lôn beurangkat, meupaké droeneuh, droeneuh. Ka? Ci neukalon ureuëng kheun meunoe lom. Tala'al badru alaina. Keunan, kiban kheun, irama. Tala'al badru alaina min saniyatil wada'i. Wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Ya kan, eh? Tala'al badru alaina min saniyatil wada'. Ah, wada' iko. Min saniyatil wada'. Wajaba syukru alaina mada'a lillahi da. Ya, lillahi da, biu. Ha, padahai makna nyan da'a. Meunyoe da'a peue ata bahasa Arab? Da'a yad'u, da'iyun. Peue makna da'a? Meudoa, seru. Da'a, tala'al badru alaina, telah terbit bulan purnama. Enteuk dudoe wajaba syukru alaina, wajéb di ateueh kami. Mada'a, seulamai meudoa, lillahi, keu Allah, lillahi da, da'i, bagi ureuëng nyang meudoa. Tapi na ureuëng geupiôh, mada'a lillahi da, da geupiôh. Sedangkan watée taeu makna da, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Peue makna da? Tinggalkan Da' ma yuribuka, kheun Nabi. Tinggalkan apa yang meragukan, ila ma la yuribuka, kepada barang yang tidak meragu. Meunyoe meunan, teugeubôh makna tala'al badru. Bèk lé na muphom nyoe. Bèk lé mi oi droeneuh na muphom neuseungap ilèe nyoe teungoh peugah keu awak dayah bacut. Bèk meuhi bangai that lôn dang na. Meunyoe meunan ma da'a lillahi da', seulamai meudoa keu Allah bagi orang yang geutinggalkan. Ya, ibaca ikoh da'. Ha, padahai lillahi da'i, ya kan? Seulamai meudoa bagi Allah orang yang berdoa. Ka, po bak thot. Bèk kong-kong batèe. Bèk kong-kong batèe. Ha. Éh ju neuk, éh ju. Ha. Éh ju hana peue, insya Allah. Éh ju neuk, ha. Teungoh teujak cok limak keuh. Kami. Hai nan deungoe lé. Kuta lôn peugah tu. Puwoe bak thot dakwah, keunan? Dakwah, cerita dakwah. Nabi Muhammad geudakwah di teungoh-teungoh ureueng sulet. Nabi Muhammad iteubiet geular Al-Amin. Arti Al-Amin ureueng paleng jujur. Ya, Nabi lam kawan ureueng sulet iteubiet geular Al-Amin. Itanyoe na cit Al, Teungku, nyang payah tateumeung Al nyan. Uroe nyoe hana sikula nyang ipeuteubiet geular Al. Itanyoe na ituléh geular uroe nyoe meusi SAG. Kuta SAG. Sarjana Alam Gaib. Ha? Ukon. Sarjana Agama. Uroe nyoe ban ka rayeuk lom tajak sikula iteubiet lom geular MA meunyoe rak nan jurusan. Peue ata MA nyan? Master Agama atau SE, Sarjana Ekono, SH. Peue ata nyan? Oh, kon susah udép. Ha, sarjana hukum. Nyang iteubiet geular uroe nyoe toh sikula, toh fakultas, nyang iteubiet geular Al-Amin. Nah. Hana kan? Ha, tapi tanyoe mandum na, geutanyoe ureueng Islam na Al nyan. Tapi pajan tarumpok kon bak sikula. Pajan barô tarumpok Al nyan? Watèe maté. Peue ata Al? Almarhum. Teuka maté nyan almarhum Teungku Pulan, almarhumah. Ya, nyan barô tarumpok. Nabi geutanyoe iteubiet geular Al-Amin, ureueng paleng jujur. Nyan watèe ikheun keu Nabi Al-Amin, Teungku, kon hasil meeting, kon hasil sebuah rapat. Hana duek mupakat mandum, siduek ureueng mupakat mandum. Peue takheun keu Muhammad Al-Amin? Hana, Teungku. Hana. Saban lagèe tanyoe di Aceh, ha. Meusi di Aceh nyoe tajak di Lhok Seutui nyoe tapajoh kuah masam keueung. Masam keueung nyan keunan iboh boh limeng kan? Masam keueung. Tabeudôh tajak u Aceh Selatan. Hideh di Aceh Selatan pih na kuah masam keueung. Pakri geuteupeue lé ureueng jameun masam keueung lagèe nyan masakan. Beuboh boh limeng. Pernah ureueng Lhok Seutui geujak u Aceh Selatan geujak tanyong cara masam keueung, kuah masam keueung, tagun masam keueung lagèe nyoe? Na pernah jameun? Hana. Ban tagisa keudeh u Aceh Teumieng daerah lôn, masam keueung pih lagèe nyan. Itagun kuah pliek inoe, kuah pliek di Meulaboh, kuah pliek di Banda Aceh, kuah pliek di Aceh Selatan. Enteuk itagun nyoe saban. Na pernah mupakat jameun? Hana. Na pernah meeting jameun nyoe cara tagun gulèe pliek di Aceh harus beulagèe nyoe mandum? Na? Hana. Tapi enteuk geupeubuet saban kan? Nya meunan. Rupanya kon hasil musyawarah tagun gulèe pliek nyan. Meunyoe meunan Teungku, Nabi Muhammad iteubiet geular Al-Amin juga kon hasil musyawarah. Ikalon Nabi jujur sabe Nabi. Ureueng laén sulet, Nabi hantom pernah jujur, Teungku. Maka ikheun teuk Al-Amin, Al-Amin, Al-Amin. Rupanya hantom pernah duek rapat untuk boh Al-Amin bak Nabi. Tapi pernah iduek rapat untuk ipeutreun nan Al-Amin bak Nabi. Nya, nya, na, Teungku. Bak saboh uroe kan? Nan deungoe lé mantong. Ha. Bak saboh uroe duek rapat na Abu Lahab lam kawan. Ha, watèe teungoh-teungoh rapat kheun Abu Lahab, "Hai, keu Muhammad bak uroe nyoe tabalek nan jeuet." Geusoe lé ureueng, "Peue ata tabalek?" "Bèk lé takheun Al-Amin keu Muhammad." Tanyong lé ureueng laén, "Meunyoe bèk takheun Al-Amin, peue cit takheun keu si Muhammad?" Geujaweueb lé Abu Lahab, "Tabalek Al-Kazib." Muhammad itu pendusta. Al-Kazib artinya pendus. Geubeudôh ureueng geuék ateueh meja, Teungku, meunyoe basa geutanyoe lam rapat. Geudong geutunyok jaroe ureueng, geukheun lé ureueng lam kawan nyan, "Hai! Lôn hana seutuju meunyoe nyan kajak kheun keu Muhammad Al-Kazib. Muhammad nyan sulet. Ilôn uroe malam kulum si Muhammad nyan hantom kuteumeung jih sulet. Hantom sulet Muhammad, ilôn mulai mugreb sampoe suboh kujak lom Muhammad. Keuneuk kalon pat sulet Muhammad, hantom sulet jih. Kiban cara takheun al-kadzib keu jih. Man geusoe lé ureuëng nyan meunyoe al-kadzib keusoe cit takheun teuma, geusoe lé ureuëng laén keu kah aju paih that. Keu ureuëng kheun, geusoe lé ureuëng kheun ka meuramah kèe uroe nyoe. Keuneuk kheun keu Muhammad ka meuwoe keudroe woe. Nyan ban Nabi geutanyoe, rupanya itu dakwah Nabi yang pertama. Meunyoe meunan tugaih Nabi dakwah teungku lam kalangan masyarakat. Meunyoe meunan tanyoe mandum malam nyoe geuyue dakwah. Nyang keu nyan nyang hana tem tanyoe. Itanyoe sang-sang cit teungku dakwah sagai tukang dakwah. Droeneuh ureuëng inong neudakwah. Hai teungku ilôn hanjeuet kupidato teungku. Hana payah pidato. Makiban cit kudakwah teungku. Hai, i rumoh neudakwah. Keu soe kudakwah teungku? Keu aneuk neuh. Kiban cara kudakwah keu aneuk? Nya, nyang keu nyan payah tameurunoe. Dakwah keu aneuk nyang peurtama, teuh tapeugah haba ngon aneuk beugöt, tapeurunoe aneuk miet, iwoe aneuk miet sikula, pluek ilop lam rumoh. Takheun bak aneuk miet, "Nyak, salah tamong nyak, salah tamong. Hoi, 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 teubiet, teubiet, teubiet." Itanyong lé aneuk miet, "Peue ta mak salah tamong lam rumoh?" Hai, meunyoe keuneuk tamong laweue leumo ipat likot. Geureupoh iték blah rot deh. Nyoe rumoh manusia neuk. Pakon lé mak, hana kheun saleuem meugoe. Ci kheun saleuem lé, teubiet lé kheun saleuem. Idong aneuk miet luwa. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan baru. Tamong nyak, piôh. Nyan, tamong dalam aneuk meutuwah. Nyan meunan. Teugom bak jaroe, com bak jaroe mak. Com bak jaroe mak. Ha. Lheueh com bak jaroe mak, com bak mieng lom. Ha, kan? Baru tamong nyak. Nyan meunan. Jadi ukeue aneuk miet, teukeudi woe teungku sabe assalamualaikum. Nyang keu, itanyoe i rumoh ngon i dayah han nyambong dakwah. I teungku teuh geuseumeubeuet geupeugah bak aneuk miet, "Nyak, teuwoe bi salamulaikum, teuh meureumpok ureuëng chik com jaroe, mumat jaroe, kheun salamulaikum." "Gét teungku." Bak rumoh sikula geupeurunoe lé guru agama, "Teuwoe beuna salamulaikum nyak." "Gét." Ibeudôh aneuk miet iwoe rumoh, ban iwoe rumoh mai teungoh geuseumeurah lam rumoh. Na kama manoe, bruh, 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 teungoh geuseumeurah. Ites lé aneuk miet ata bak dayah geuyue teungku. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geubeudôh mai geucok ija andok, geupalét laju bak badan, geuplueng laju luwa, geubuka pintoe. Siap geubuka pintoe, geudong, geukalon, meusaboh nyan. Aneuk geuikeue idong. Geutanyong bak aneuk, "Soe kheun assalamualaikum, ayo?" "Lôn, mak." Agak awak rayeuk that geude. Gok-gok usah pakai jamé. Jak lét ma geuh jak lét. Nyan. Nyoe roh tamah nyan lom kayak lét ma geuh. Sedangkan ma jih geuh nyan. Maka payah geuplueng nyang ikeue ilée lé aneuk likot. Han nyambong. Maka tugas seorang ibu. Nak nan deungoe lé? Tugas seorang ibu mendidik. Tugas seorang guru mengajar. Tho brat. Tho brat tugas. Leubeh brat tugas mendidik. Guru rumoh sikula mengajar. Tugas ma di rumoh, nyang keujeuet aneuk miet bak dayah, teutajok bak dayah, teungku di dayah kon hanya mengajar tapi mendidik. Nyang keu hék that ureuëng bak dayah ngon sikula. Idroeneuh rumoh sikula neupeurintah aneuk miet meusti pelajaran agama. "Anak-anak, jangan tinggalkan sembahyang ya." Ya, peurunoe guru. "Ya, Bu." Na tom pernah neuyue jih seumayang. Nah, guru rumoh sikula na geuyue aneuk miet seumayang? Hana, paléng geupeugah sagai, "Jangan tinggalkan sembahyang, meninggalkan sembahyang adalah dosa besar anak-anak." Ibeudôh aneuk miet poh 12 iwoe, pajan seumayang leuhô mainan? Hana seumayang. Tapi bak dayah, siap lheueh tapeurunoe malam. Aneuk, bék tinggai seumayang, aneuk meutuwah, pulan, pulan, pulan. Tapi sigohlom suboh ka tabeudôh jak peugôi. Tajak thok-thok pintoe ka beudôh-beudôh. Hék, tathok-thok pintoe. Meunyoe nyan na nyang teuta-eu dayah pilék lagak-lagak, pintoe ka beu reuloh. Tiep beungoh tapéh pintoe nyan. Gurudung, gurudung. Nyang awak nyan pih nyang lam dayah nyoe macam-macam model. Na ureuëng teungku geupeugah Tuhan, watée ka malém geubeuet, ka saleh gobnyan, ka keuramat, nyan barô gadôh-gadôh. Lagée Abu Ibrahim Waila almarhum, Allahummaghfir lahu. Watée ka saleh gobnyan, rupanya gadôh-gadôh Abu Ibrahim Waila. Na nyang teuieu inoe lé ureuëng, ibeudôh ijak aju ho laén, kok jiôh, meuntée ka meurumpok Abu jih. Nyan watée malém ka saleh keuramat. Ha, watée ka saleh gobnyan barô keuramat, gadôh-gadôh. Aneuk tanyoe bak dayah teungku na nyang gohlom ibeuet ka keuramat, gadôh-gadôh. Teupeuriksa tu balée meusigoe hantom deuh jih. Gadôh, asai ka ék beuet ka gadôh. Hék, tak seutôt jih, watée na khanduri ka trok jih. Sabab si kaméng sabe na jih. Nah, awai keuramat jih ngon malem. Gadôh-gadôh. Nyang tuboh, sabe-sabe gadôh. Tatom-tom pintoe geurubung-geurubung, buam tatulak pintoe. Syah, mata lam kama ka sok. Uma gadôh ni, rupanya rajin lai guru. Na nyang ladôm syah peuntang lam kama ka gadôh. Hoka, ya na hoka tapike ka teubiet jak seumayang. Rupanya u yup teumpat éh keudeh. Lagèe meupinah keudeh yup teumpat éh. Gadôh, teungoh éh gadôh ju. Ha, na nyang sigoe tataeu kan sahab, kaso-kaso ka meugulong. Ha, ka meugulong kaso, tapike, oh, ka habéh ka teubiet. Rupanya lam kaso nyan jih na. Nyan, maka tugaih guru hék, hék that. Ya kan? Nyoe ilèe talôn peugah. Ha, neuk jok inoe aneuk bak teungku, bak abi keunoe kan. Aci neukalon tajok aneuk bak abi, padum péng beuet sibuleuen padum. Nyoe ceurita meusi hana sikula ilèe. Bèk hana sikula, meusi nyang beuet rumoh beuet, bèk lé nyoe na sikula nyoe. Nah, nyang hana sikula, padum sibuleuen? 10 ribèe. 30. Ah, ci neueu meunyoe 30 ribèe, nyoe 30 ribèe neumie bak dayah nyoe. Meunyoe nyang na lam gampông cit 10 ribèe nyoe. Meusi 10 ribèe sibuleuen. Aci tagali beuh, nyoe ci neukalon. Tapeugah perhitungan. Meunyoe 10 ribèe sibuleuen, simalam 1.000 ongkoh seumeubeuet. Meusi tapeugah ongkoh, nyan ongkoh. Sebenarnya jih kon ongkoh nyan. Ya kan? Meusi ongkoh 1.000 simalam, 10 malam 10 ribèe, berarti sibuleuen 30 malam. Ikah nyang jok 30 ribèe. Kan 1.000 ongkoh seumeubeuet simalam. Nyan 30 ribèe, 1.000 simalam ongkoh seumeubeuet. Jameun dubnoe canggih, 1.000 ongkoh. Ongkoh seumeubeuet simalam 1.000. Cicin teumike mi 1.000, meusi neujok 1.000 simalam keu guru. Ha meujak kamoe puta kamoe neuk bloe. Aqua nyoe hai bilé 2.000. Maka aqua hanjeuet tajép. Nyoe la seugar nyoe 6.000 yum saboh. Nyoe meunan la seugar han tateumeung jép. Ngon 1.000 simalam. Galom kupi espresso. Galom sanger 8-8 ribèe 10 saboh, empat pat. Ya kan? Meunyoe meunan ongkoh seumeubeuet tanyoe malam uroe nyoe Teungku tajok aneuk 1.000 rupiah, meunyoe 30 ribèe sibuleuen, nyan 30 ribèe pulang nyan 5 ribèe 10. Meunyoe meunan ka hana trok meu-1.000 simalam ongkoh seumeubeuet. Ci neubayangkan nyoe. Nyan ladôm trok bak buleuen jok péng keu abi 10 ribèe atau 20 ribèe, meusi sibuleuen 30 ribèe, jok 30 ribèe. Peugah bak abi, "Abi meudoa siat singoh lôn beulagèe Abu Manan Blang Jruen." 30 ribèe beulagèe Abu Manan. Alah, meuka Abu Nawas hanjeuet. 30 ribèe sibuleuen, beumalem aneuk. Beusaléh aneuk. Meunan lagèe Teungku lam kawan nyan, Allah sayang that keu jih nyan, mai keuriet that sabab. Nyang keujeuet teuh tajak bak dayah, ya, teuh neujak saweue aneuk bak dayah, teuh neuba makanan, bèk keu aneuk mantong, nyang meunan beumuphom, beugöt akai nyoe. Teuh geujak geuba beuleubeh, geuba keu pimpinan BO. Ha, nyang na leubeh, meusi na keu guru aneuk neuh, nyang guru seumeubeuet aneuk, tanyong soe guru kah nyan pulan. Teuh neuba breueh, bèk neuba, meusi neuba lhèe arè, neuba lhèe arè teungoh. Nyang peugah nyang siteungoh arè ka jok keu gurèe keu aneuk meutuwah. Teuh neujok péng keu aneuk nyang pat péng keu kah 300 aneuk meutuwah. Nyoe 50 ka jok keu gurèe keu. Aci meunan. Ha. Nyang meunyoe sangkira lagèe nyan muphom ku mangkok mangat atau mubeut. Sangkira lagèe nyan muphom. Tapi bak payah that nyang muphom lagèe nyan. Keu ina hèk. Nah, meunan. Alèh nyan teuh iéh saboh bilék tatanyong bak aneuk. Ikah saboh bilék padum droe nyak? Ilôn saboh bilék peuet ku, limong ku, nyang pat boh rambot aneuk meutuwah bagi-bagi keu ngon. Ha, nyoe pat teuh neuba eungkot droe inan panen bak neuheun, teuh neuba udeueng, nyoe udeueng nyak. Ha, nyang ka pajoh keudroe keu nyoe, nyoe jok keu ngon aneuk meutuwah. Itanyoe kan, na sifeuet meunoe teuh jok keu aneuk keunoe kaca, keunoe kaca. Nampak, nyoe ka som beugadôh. Geuyue som beugadôh. Lam dayah beugadôh geuyue som. Droe hai timang pajoh, gok-gok inong pajoh dudoe. Akai. Pane malem model-model nyan. Kriet mai, oh ma, ya Allah, Teungku. Ngon Abu Jahai, adék abang dua ke. Peugah lom bak aneuk nyoe beugöt-göt, bèk ka jok-jok keu ngon keu. Ka pajoh keu droe keu mantong. Nyoe ka som beugadôh keu som. Sampai droe-droe hai dimang lé, lé hoi som. Dudoe bai woe meudui cok kasô-kasô, bai plah kasô lam kasô rupanya culok. Ka brok nyoe pakai lé. Ha, bèk meunan. Ha, itu nyang beugöt akai. Beusayang keu ureueng. Ha, meunan meunyoe sayang keu ureueng beuet, hana meucéh aneuk droe, ta aneuk-aneuk gob beusayang. Nyan, meunyoe teuh tasayang keu aneuk gob, Allah Taala geusayang keu aneuk geuta. Nan deungoe? Nah, nyoe dakwah ke pura-pura Meulayu. Lam dayah yue dakwah droe ku. Inoe ku ka lôn peugah bak Abi droe nyan, "Bèk Abi, bèk. Han jeuet," kheun Abi, "han jeuet, payah neujak, bèk Abi. Oi, lôn gèt i luwa dayah. Dakwah, woe teuh éh malam, woe dayah nyan jeuet lôn. Nyoe yue dakwah lam dayah hana kuteupeu peugah Abi. Ha, susah ku lôn. Nyoe malam nyoe ka lagèe taba sira u laôt nyoe." Ya kan? Ha, meunyoe i luwa dayah mangat jih tapeungeut-peungeut bacut. Ha, meusti tapeugah aju nyoe na hadis saboh geupeugah nyoe hadis teuntang mulod ijma' wazin adilan anis bima arifatin raqib wazin uzmatan fal wasfukat kamula. Ipatéh, awak dayah ipatéh. Ka hék ibuet pandai ipatéh. Igeulawang ngon patéh baik go, ting geulawang. Ya kan? Bukai lé, nan deungoe, puwoe bak that cerita. Meunyoe meunan dakwah Nabi yang pertama bil hal. Jadi tugaih seorang ibu, tugaih teungku beda ngon tugaih guru nyang na bak sikula. Guru sikula mengajar, tapi tugaih teungku, tugaih ibu, tugaih ureueng chik adalah mendidik. Maka ci neukalon, aneuk miet nyang diajar tanpa dididik, akhirnya kurang ajar. Neupatéh meuhan. Ci neukalon aneuk miet bak sikula, nyoe kon lôn peubrok sikula. Meunyoe na guru sikula lam kawan, kok paih nyoe, ci neudeungoe pak eu, neudeungoe bu eu nyoe ata lôn peugah nyoe. Hai, aneuk miet teujak sikula SMA meusi, SMA. Ijak dari glah sa, glah dua, kok hék geupeurunoe lé guru. Meunan uroe nyoe pluk tamat sikula, langsong pungo. That jai aneuk miet sikula, meunan tamat sikula pungo. Neupatéh peue han? Pat tanda pungo? Nyang lheueh patéh ka hana teupat droeneuh. Nyang han ék neubi barang bukti droeneuh idrop i peulisi. Ah, ci neukalon neupeugah nyoe pungo aneuk miet sikula uroe nyoe, meunan tamat sikula, uroe nyoe habéh sikula. Asai ka tamat sikula, ci neukalon uroe nyoe di Aceh, nyoe di Aceh. Bloe cèt semprot. Bloe cèt semprot, semprot. Ji, habéh bak jilbab, habéh bak dada, ijo, kuneng, mirah. Nyang agam beudôh ék Honda ka meucèt-cèt, balap Honda woe. Nyoe pungo, eh. Kamoe beuet na lagèe nyan. Awak dayah meusi singoh pre na woe cèt droe tanyoe. Hana, kamoe malam jak cok sampôh cèt-cèt nyang ka lheueh meutuléh beureukan sampôh lom. Adak meudeh meunyoe jih warai. Teuh sikula ka tamat ka manyang. Meunan tamat sikula, nyoe bajèe-bajèe mandum cok rhah beugleh, beuputéh beugleh. Meunyoe bajèe putéh bèk na èk lalat, boh èk kakaporit. Alèh nyan cok buku-buku peusapat, cok tah-tah mandum peusapat. Ho taba, kareuna droe teuh hanjeuet tapakèk, tameuseudeu. Ha, dak meudeh jok keu adék keulas. Oh, hana tajok keu rumoh sikula nyoe, tapeusapat mandum tajok bak rumoh sikula laén. Jok keu aneuk yatim, na ureueng gasien lam kawan. Keudeh tajok, nyoe seudeukah kamoe dari rumoh sikula SMA, kamoe keutua OSIS, nyoe pat seudeukah kamoe pak keu rumoh sikula nyoe, ho nyang neujok, neujok, neujok keu aneuk yatim, neujok keu ureueng-ureueng gasien. Oh, ma jikhém rumoh sikula laén dum. Ya, meunan. Oh, hana tuho jok, jak jok keunoe u dayah. Jok keunoe u dayah, nyang inong tajok keu ureueng inong, nyang ata ureueng agam jok keu ureueng agam, tah-tah kadang na adék dan sebagainya. Nyan nyang mantap, nyan warai teuh tamat sikula. Tapi teunyata uroe nyoe teuh tamat sikula beudôh cok cèt semprot, semprot droe mandum. Hana meutaturi lé ka lagèe kon manusia ka. Balap Honda, maka pungo tamat sikula. Nyan, pakon lagèe nyan? Karena diajar tanpa dididik. Nan tu'oh lé, nyoe sangkam cawoe, ha. Aci deungoe, nyoe cara mendidik neukalon boh nyoe meunyoe diajar tanpa dididik. Meusi aneuk miet nyoe taajar, ci deungoe lé nyoe taajar. Geukheun lé guru rumoh sikula, "Nak, ci keunoe kalon, nyoe garéh teupat meunyoe na titék i ateueh i." Ini mengajar. Isu'oh lé aneuk miet ci kheun i, i. Nyoe garéh meunoe gaki lhèe krèk u ateueh wé, wé. Nyoe meunyoe garéh teupat, aki u ateueh sikrèk, u yup sikrèk keuh, keuh. Meunyoe garéh teupat, pruet raya ukeue beuh, beuh. Itu diajar, tapi tidak, meunyoe tidak dididik, iwoe u rumoh, ikalon teuk mai. Bah ikalon ma jih pruet sikureueng buleuen ka. Itunyok ju bak ayah, "Ayah, ayah, beuh!" Geukheun lé yah, "Keupeue ka hai keu mak keu beuh sabe?" Geupeugah lé guru, "Asai garéh teupat pruet raya ukeue beuh." Itu diajar karena tidak, maka kurang ajar. Ya, benar. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak soe cerita, Nabi tanyoe dakwah Nabi pertama bil hal, yang kedua bil ma, baru peugah. Ka, meunyoe meunan malam nyoe tanyoe tajak bak Ha, ka puwoe lom bacut. Nyoe jak bak dakwah. Puta tujuan teuh neujak keunoe. Hai dakwah cit ka lheueh tapeugah bunoe, neujak deungoe dakwah, tapi puta bak dakwah nyoe nyang neuneuk deungoe droeneuh, puta nyang peureulèe. Malam nyoe neujak keunoe peubuet nyan, hana sie awak dayah, awak dayah cit ka inoe. Ha, neujak tueng ileumèe. Ya, nyang beutôi. Malam nyoe tajak tajak tueng ileumèe. Lôn peugah cara ilèe, cara tueng ileumèe. Manusia nyoe na tipe bahasa nyoe. Na sifeuet. Manusia nyoe na lhèe macam cara tueng ileumèe. Lhèe macam sifeuet manusia cara tueng ileumèe. Nyang peurtama, manusia nyoe na sifeuet lagèe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe na sifeuet lagèe gapeuh. Nyang keulhèe, manusia nyoe na lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Aci neueu toh tanyoe malam nyoe. Tanoh, nyoe tanoh. Sigoe itôh ujeuen. Jitôh ujeuen malam nyoe mugreb suboh ipiôh. Óh lheueh jipiôh suboh, ipiôh laju bèk itôh lé sithon. Sithon hana itôh ujeuen teungku, rupanya watèe takueh tanoh, lam tanoh mantong na ie. Ya kan? Na bak kayèe sithon hana itôh ujeuen udép. Bak u teungku sithon hana ujeuen udép bak u. Pakon udép? Karena lam tanoh mantong na ie. Meunyoe meunan sigoe itôh ujeuen, sithon ikeubah lé tanoh. Nyoe tipe manusia peurtama. Na ureueng model lagèe tanoh, sigoe tadakwah keu gobnyan, sigoe tapeugah sithon tinggai. Ha, na ureueng malam nyoe lagèe nyan. Lheueh tadakwah malam nyoe, nyan tajak thon ukeue nyoe tapeugah ceurita thot tinggai geuh. Geukheun ka lheueh peugah thon nyang ka lheueh. Ya, berarti gobnyan rayeuk tipe. Meunyoe istilah ureueng bloe HP, aneuk muda meu-HP, nyoe rayeuk RAM ikot. Ha, rayeuk peunyimpanan. Ka, nyoe tipe manusia peurtama lagèe tanoh. Nyang keudua, manusia nyoe lagèe gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ie bulut. Óh lheueh bulut tapeuteungoh gapeuh nyan. Hana musti keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho gapeuh. Hana keunong uroe, keunong angén, sijeuem ka tho. Meunyoe meunan na manusia malam nyoe lagèe nyan. Abéh tadakwah malam nyoe, 2 uroe tinggai geuh lheueh nyan ka tuwoe geuh mandum. Ha, berarti gobnyan lagèe model gapeuh. Nyang leubeh bahaya manusia lagèe ôn leubu, ôn keuladi. Nyoe keuh nyang lagu keunan nyang viral lawét nyoe bak HP. Na tom deungoe rai keuh? Ha, ilôn su hana paih, dak meudeh lôn keumeung tarek sit. Tapi meunyoe lôn tarek, bit-bit payah ikat bak punggong moto, ha, itarek lé. Ka, aci neudeungoe lagu ikeu lawét nyoe. Tamsi tarah ôn keuladi, ka habéh ie bulut hana. Rupanya na tamsi tarah ôn keuladi. Ôn keuladi jitôh ujeuen mulai mugreb. Suboh ipiôh. 5 menit ipiôh teungku, tajak jeungeuk bak ôn leubu, meusaboh tijoh hana tinggai ie, ka nyan. Ha, na ureueng malam nyoe model nyan. Meukuboh-kuboh ya bah tadakwah teubiet rinso habéh lé pintoe pageue teubiet meusikrek dan tinggai geuh. Ha. Maka nyoe cara lhèe macam tipe manusia cara tueng ileumèe. Watèe ka lheueh tatueng ileumèe, manusia nyoe bak lhèe macam cit idong lom. Ya, maka udép tanyoe lam donya nyoe lhèe macam. Ci neudeungoe soe-soe manusia nyoe lam donya lhèe macam hana leubeh. Nyang peurtama, manusia nyoe nyang carông, nyang le teuingat geuh lam ibadat, geuboh nan saleh. Maka manusia nyoe na nyang geuboh nan saleh. Nyang keudua, manusia nyoe salah. Saleh ngon salah. Nyang keulhèe saloh. Saleh, salah, saloh. Ci taeu tanyoe malam nyoe nyang teuh tanyoe. Ureueng saleh, ureueng nyang tuoh pakèk watèe. Ureueng nyang carông mempergunakan watèe, ureueng nyan saleh. Kiban cara mempergunakan watèe? Hai. Allah Taala geubi watèe keu geutanyoe dalam donya nyoe siuroe simalam 24 jeuem. Siuroe 12 jeuem, malam 12 jeuem. Nyan beurangkatôh jeuem jeuet. Tabloe jeuem 70.000 lewat poh 12 poh 1. Tabloe jeuem 70 juta lewat poh 12 juga poh. Na beda 70.000 ngon 70 juta? Hana beda yum, watèe ka sadum kan? Sadum. 12 jeuem sagai, habéh lewat poh 12 ka poh 1. Cuman bak ijak nyang ladôm, ijak jeuem nyang beda. Ladôm mata ureuëng kaya ngon mata ureuëng gasien, leubeh tajam mata ureuëng gasien ijak. Ha, ureuëng kaya cikalon, jeuem-jeuem ureuëng kaya inoe hat poh 11 kureueng 10. Teuta eu ata ureuëng gasien inoe hat ka poh 5 beungoh. Teutatanyong peue jeuet poh 5 beungoh, ata maté beuklam hana bateri. Ha, rupanya bak ijak, tapi ukuran jeuem sadum siuroe simalam 24 jeuem. Ureuëng saleh 24 geubagi lhée. Padum? 24 bagi lhée padum? Lapan. Ureuëng saleh 8 jeuem udeb geuh. Hai, 8 jeuem geuistirahat. 8 jeuem geuhareukat. 8 jeuem ya, udeb ureuëng saleh. Rupanya 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem geuistirahat. Bak watée istirahat nyan geuteumeung tuléh kitab-kitab keu geutanyoe. 8 jeuem itanyoe na trok 8 jeuem siuroe simalam taibadat? Pat takue. Aci neu ibadat tanyoe, nyoe na si ibadat awak dayah beda. Ata ibadat nyoe kan beda-beda kan? Na beda ibadat? Beda. Meusin meunoe contoh beda lôn peugah. Zikir, zikir ureuëng saleh-saleh, afdalu zikri fa'lam. Seafdal-afdal zikir beutateupeue lé gata, fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan seafdal-afdal zikir. Keu soe nyan? Keu soe? Keu ureuëng-ureuëng saleh. Keu ureuëng-ureuëng nyang ka tingkat tinggi gobnyan nyan zikir. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tapi keu ureuëng beuet kon nyan zikir. Itanyoe ureuëng-ureuëng beuet nyoe, aneuk miet beuet nyoe puta zikir nyang afdal nan teupeue. Aci neu beda-beda zikir. Zikir ureuëng beuet, fa'ala yaf'ilu fa'lan, fahuwa fa'ilun, wa dzaka maf'ulun, kana yakinu kanut. Teududoe kali bak kanut itu. Ya kan? Ah, pakon fa'ala yaf'ilu keu zikir ureuëng beuet. Meunyoe lalée awaknyan ngon la ilaha illallah, imubuet lheueh mugreb suboh ipiôh la ilaha illallah, meusapeue hanjeuet. Ka hanjeuet ibaca ki. Ya, iji nyan rupanya zikir ureuëng beuet-beuet kana yakinu kanot. Ma jih di rumoh zikir mak jih lang blang. Mak tanyoe di rumoh lang blang zikir nyang geuseumula padé. Geuseumula, geuseumula, jak itanyong lé gob, "Hai cupo, jeumot that neuseumula lagoe." "Alah, hai Teungku meutuwah, kiban han kuseumula. Teungku aneuk miet bak dayah sabe-sabe, ya pai kana yakinu kanon, asoe kanon hana." Nyoe lôn pula nyoe ngat na breueh lôn jak intat keudeh keu awaknyan. Ya, meunyoe meunan seumula mak geutanyoe di rumoh, nyan bak Allah Taala jeuet keu zikir geukirém breueh u dayah. Mak aneuk miet geuseumula, ayah geutanyoe geuceumangkoi. Bum lé geucangkoi, bam lé geulambong cak, bum, bum lé. Tatanyong keupeue neuceumangkoi, ngat gét padé. Keupeue padé, ngat na breueh. Keupeue breueh, kumeuk kirém u dayah. Ya, zikir. Meunyoe meunan macam-macam zikir. Meunyoe meunan ibadat geutanyoe juga meunan geupeugah lé Allah Taala. Macam ibadat. Nyang beuet, beuet laju. Nyang hana beuet, mita péng beujeumot bantu ureuëng. Ya, ibadat cit. Meunyoe meunan tapuwoe bak cerita hai mi meutuwah. Ureuëng saleh nyan hai mi, 8 jeuem geuibadat. Itanyoe siuroe simalam seumayang limong boh watée. Standar seumayang tanyoe, nyoe standar seumayang 30 menit. Oh, 6 menit. 6 menit taseumayang saboh watée, 6 menit, 6 menit. Meunyoe limong boh watée siuroe simalam, berarti 6 kali 5, 30. Meunyoe meunan 30 menit sagai keu Tuhan. Sedangkan geuyue ibadat 8 jeuem, tapi siteungoh jeuem keu 7 jeuem siteungoh teuk ho taba watée. Ho taba watée. Ternyata nyang 7 jeuem siteungoh geuyue ibadat ka tapeuplueng bak hareukat. Geuyue hareukat 8 jeuem, tatamah 7 jeuem siteungoh, sama dengan 15 jeuem siteungoh ka keu hareukat. Geuyue istirahat 8 jeuem. Uroe nyoe na istirahat ureuëng 8 jeuem? Hana lé mi eu. Di gampông lôn hai mi meutuwah, moto meu-u, watée musém meu-u. Lheueh mugreb itrön lang blang. Ipudeb lampu teungku jibang suboh, hana ipiôh imeu-u lang blang. Meunyoe meunan hana istirahat supir moto meu-u, ka lalée ngon hareukat mandum. Nyang habéh gura uroe nyoe ka iteubiet moto keumukoh. Ikeumukoh malam-malam hai mi eu suboh ipiôh. Tapreh-preh dua uroe teuk ureueng seumula malam-malam. Tatanyong peue jeuet seumula malam-malam, pakèk senter bak ulèe. Peue jeuet seumula malam-malam, han teungeut ubah. Nyan neukalon. Rupanya hana lé Teungku na ureueng nyang hana éh lé malam. Ban tabeudôh tateubiet malam nyoe. Ha, nyoe habéh dakwah malam nyoe tajak u Pantai Labu, tajak u Alui Putéh keudéh, tajak u Lhoksukon, takalon teuk na keudè nyang ituléh siang malam, ya kan? Na keudè siang malam kan? Atau bahasa Aceh uroe malam ituléh. Berarti ureueng nyan hana mupat lé uroe, hana mupat lé lam keudè sabe-sabe. Geumeukat sabe-sabe, jak beuet hana lé, seumayang jamaah hana lé, jak bak gob sakét hana lé, jak bak ureueng meulinggai hana lé, geuhnyan lam keudè sabe-sabe. Pajan barô jak teuma, meulinggai gobnyan jak gob. Meunyoe meunan cit neukalon ka lalè ngon watèe, nyan keuh maka han tatu'oh pakèk watèe. Maka Allah Taala watèe nyang ka geubi, Allah geumeusumpah ngon, ha, ni geubi watèe lé Allah, geumeusumpah ngon watèe. Artinya hana gratis dalam udép tanyoe. Toh Allah meusumpah ngon watèe. Wal laili, demi waktu malam. Wadduha, demi waktu duha, Allah geumeusumpah. Malam geumeusumpah, beungoh geumeusumpah Allah. Tapi yang umumnya Allah bersumpah, wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam, demi jam, demi waktu, demi waktu, demi menit, demi menit, demi detik, demi detik Allah bersumpah. Wal asri, demi detik. Innal insana lafi khus, manusia dalam keadaan, ya, ni. Allah geumeusumpah tanyoe rugoe. Meunyoe meunan na nyang laba lam udép. Meunyoe óh nan takheun ayat Teungku, meusidroe hana ureueng nyang laba dalam udép nyoe. Allah geumeusumpah, wal asri, demi masa, innal insana lafi khus, manusia dalam keadaan rugoe. Meuteumong péng uroe nyoe 2 miliar, Allah kheun rugoe. Itanyoe tapeugah laba. Illalladzina, baru kheun sambung Tuhan. Ya, illa ubé ôk sagai Teungku nyang ipeuteubiet lé illa. Meunyoe bahasa tanyoe beuet istisna, ya. Ayak, bèk keulawa-keulawa batèe peue. Watèe han. Bèk karu, bèk karu, bèk karu. Ateueh nyoe ni, pui khok-khok batèe. Ka. Allah geumeusumpah deungon watèe. Ya. Illa, bacut sagai nyang hana rugoe. Illalladzina amanu, ureueng meuiman. Wa amilus salihah, dan ureueng nyang beramal saleh. Ya, ni ureueng saleh nyang hana rugoe. Maka manusia pertama geuboh nan saleh. Jadi di ureueng saleh nyan Teungku, ci neukalon ureueng saleh. Na geupeuhabéh watèe ngon hareukat. Na geupeuhabéh watèe ngon istirahat. Hai, peubuet ureueng saleh. Abu Panton jameun almarhum, Allahumma ghfir lahu. Abu Karimuddin nyan pat almarhum, Allahumma ghfir lahu. Ka. Ci taeu Abu Kuta Krueng, Abu Lhok Nibong, Allahumma ghfir lahu. Ya kan? Ha, aci neukalon Abu Paya Pasi, peubuet ureueng nyan. Ha? Buet ureueng saleh rupanya seumeubeuet seumayang. Seumayang seumeubeuet. Piôh seumeubeuet, piôh seumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na geupiôh siat geupajoh bu. Iga nyan siat geupajoh bu. Itanyoe siat-at pajoh bu. Ureueng saleh meunyoe na geupiôh siat geuéh. Itanyoe siat-at taéh. Nya kan? Ha. Abu Paya Pasi nan turi? Na tom neudeungoe? Ilôn saat nyoe lôn jak keunoe na Teungku Haji sidroe geulepat geutanyoe. Na Teungku Haji ka geujak woe sang bunoe geujak meureumpok ngon lôn. Rupanya sigoe lôn jak u haji ngon gobnyan. Ureueng inoe. Hana tupat rumoh geutanyoe meureumpok nan bak Abi. Ka geuceurita tanyoe Teungku na meusapat di Arafah uroe jih geupeugah. Pat taturi teuma kan ramé-ramé. Ilôn watèe nyan ngon Abu Paya Pasi, lôn ceurita keu Abu Paya Pasi beu. Watèe kamoe beumalam di Mina ngon Abu Paya Pasi Teungku, cok tika leueng, sab lôn leueng tika, tika plastik ata bloe Arab nyan, tika karet. Leueng ju duek Abu Paya Pasi duek inan. Lôn duek saja Abu Paya Pasi peugah dah haba ramé-ramé. Peugah haba geupeugah lé Abu kamoe duek deungoe lé kan. Teungoh-teungoh nyan kan, habéh nyan ureueng nyan ka beudah-beudah lôn tinggai ngon Abu Paya Pasi inan. Rupanya geukheun lé Abu Paya Pasi, lôn éh siat. Gèt Abu, geucok tah lé Abu geupeuduek ju. Ha, geupeuduek tah meugeuéh tah ateueh tah. Siap geupeurubah droe ateueh tah. Bang geupet mata teungeut laju Abu meugrong-grong teungeut. Bèk, bèk kok-kok ya, bèk kok-kok. Uma ni. Ha, bèk. Rupanya bang geupet mata meugrong-grong ju teungeut Abu. Uma ya Allah, dan kulôn kalon ateueh muka Abu, kok mangat ju teungeut geu. Lôn bayang lé lôn treb geubeudôh Abu. Rupanya hana trok meu-10 minét pih. Pruk geubeudôh Abu, jak tueng seumayang, jak seumayang lom. Nya, Abu teungeut kalau ureuëng saleh, hana trok meu-10 minét. Meulikot Abu lôn teh lé lôn. Meulôn pé teumata, ku cukôp treb teungeut, geuthat treb i-loading ilée, han seupaket rupanya. Rupanya plak teungeut, ban teungeut lôn hai mi meutuwah kon 10 minét. Igulong tika-tika hana jaga aku. Nyan, meunyoe meunan ureuëng saleh nyan trok bak geuéh siat. Nyan, ureuëng saleh. Nyan, rupanya ureuëng saleh ureuëng nyang tuoh mempergunakan waktu. Nyang keudua, na ureuëng lam donya nyoe lheueh saleh geuboh nan, nah, ka ié tingkat keudua, salah. Ureuëng salah nan turi. Nan turi ureuëng salah. Aci bék tunyok-tunyok ateueh gob. Aci eu malam nyoe toh ureuëng salah. Kadang droe-droe teuh salah. Ureuëng salah, ci neudeungoe. Tinggai seumayang dosa rayeuk. Tapi tinggai seumayang kon punca salah. Aci deungoe beugöt. Lôn ulang, lôn ulang. Nyoe bak dayah, bék sampai enteuk ka ipeugah aliran sesat lôn. Ha, ipeugah nyoe ka sang Teungku Wahid ka rak Wahabi. Pane Wahabi, lôn Wahab bapak aku. Tinggai seumayang dosa rayeuk, tapi tinggai seumayang kon punca salah. Hana puasa dosa rayeuk, tapi hana puasa kon punca salah. Hana boh jakeuet dosa rayeuk, tapi hana boh jakeuet kon punca salah. Buka aurat dosa rayeuk, tapi buka aurat kon punca salah. Meukat sabu-sabu salah, tapi kon punca salah. Meukat chip salah, tapi ureuëng meukat chip kon punca salah. Nyan nyang ka gura. Meunyoe meunan nyang teuh cit punca salah, punca salah nyang teuh tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Dosa ubena dosa, salah ubena salah, rupanya meusapat nyang keu bak tinggai beuet. Ureuëng hana beuet mandum salah. Nyoe kam pikeran dah ureuëng hana jak beuet. Wak woe Teungku. Hom neuh, nak woe, nak woe neuh. Peugah keu ureuëng beuet teuh. Meunyoe meunan dosa geutanyoe, permasalahan ubena dosa bak tinggai beuet. Tinggai seumayang na parah Teungku parah, tapi leubeh parah tinggai beuet. Maka bék bangga geutanyoe, aneuëk geutanyoe ka seumayang hana jak beuet. Ladôm na ureuëng geupeuturi bak kamoe teungku-teungku dakwah, geuthat ramé ureuëng peuturi aneuëk pulo watée lajang jameun. Ya kan? Tetapi yoh bak saboh rumoh syab lewat aneuëk geuh inan syab meujilbab aneuëk. Jak duek ladôm ureuëng inong geupeugah bak teungku, "Teungku, nyoe sinyak lôn nyang dara teungku, 23 ka umu." Umat teungku, lôn peugah bak droeneuh teungku. Nyan cukôp lupi até lôn teungku meutuwah, nyan jilbab hai teungku meutuwah, hantom isuet teungku. Iéh malam hana isuet jilbab. Hai teungku, oh, nyan lôn peugah bak droeneuh, tahajud meusimalam hana tinggai keucuali halangan teungku. Sabe-sabe teungku poh 3 ka ibeudôh seumayang tahajud. Sigohlom suboh sunat fajar teungku. Ah, lheueh suboh teungku isambong ngon duha. Poh 11 barô iteubiet lam kama teungku, oh. Hai teungku meutuwah, nyoe lôn peugah bak droeneuh, puasa teungku, oh, igob laén Seunen Hamèh puasa, jih Rabu-Rabu Seulasa puasa. Pat jak beuet, hana ibeuet teungku, tamat SMP uroe jih ijak u Banda laju teungku ideh, tamat SMA sambong kuliah bak IAIN teungku ikuliah, hai teungku, hana jak beuet, hana teungku, teuma jak kuliah teungku. Neujak lét ma neujak. Na gasa bahasa lôn. Ha, cit gasa. Nyang bahasa neujak lét ma neujak, artinya ma jih kon gobnyan kan? Ha, meunyoe jak lét ma payah geuplueng gobnyan, ilét lé aneuk geulikot. Artinya sadup lumbôi gobnyan ngon aneuk. Aneuk hana geujok bak beuet, adak ipuasa hana pre-pre, adak iseumayang hana pre-pre, adak jilbab hana ibuka, tapi mandum salah. Pakon? Aci tanyong bak gurée tanyoe malam nyoe nyoe. Ha, ci tanyong bak ureuëng dayah nyoe talôn peugah. Watée talop kitab, siap talop kitab. Mulai matan Takrib. Mulai Safinatun Najah beukeudeh ban tabuka, siap. Tamatan Takrib sampai kitab rayeuk-rayeuk. Watée bab pertama adalah Kitabut Taharah. Ya kan? Kitabut Taharah. Lheueh Kitabut Taharah baru Kitabus Salah, baru seumayang, ahli nyan baru watée nyan puasa, baru zakeuet, baru Kitabun Nikah dan sebagainya. Keupeue bab pertama Kitabut Taharah? Ternyata taharah nyan meusuci. Meunyoe hana beutôi meusuci, artinya hanjeuet talingkeue bak bab nyang keudua, hana sah sembahyang. Meunyangkot seumayang ngon bab taharah. Nyan, ci neukalon mi, hana beutôi bak meusuci, reuloh seumayang. Hai. Nyoe lakée meu'ah, tanyoe ka lheueh keu aneuk miet nyoe keu kamoe tuha. Ureueng agam, ci kalon ureueng agam, ci neu-eu nyang teubalée, neu-eu ju sigoe, eu ju meunan. Hana peue, nyang dosa teuh tapandang ngon nafsu, neukalon sigoe, meunan nyan raseuki neuh. Ci neu-eu kamoe-kamoe agam nyang lakoe-lakoe neuh kan, teu-eu hi wajah geuh ceuria-ceuria, teu ta-eu hi ruméh-ruméh nyang ta-eu hi. Nyoe tapareksa ngon meusén, ngon peunyakét, beureutoh meusén. Ban tapareksa asam urat, lambung, darah mamèh, kolesterol, laén bak nyan puta teuma. Meunyoe saboh-saboh lam kawan nyang meuhi, teugeureuhing, teungeut-teungeut, nah, nyan tapareksa asam urat hana, nyang na asam mulut sagai. Babah geuh hana teupeu na. Ka? Ha, ci neukalon. Rupanya geutanyoe nyang ka tuha bu lakée meu'ah. Keunong peunyakét, ban keunong peunyakét peulom tanyoe ka tuha. Watée tatoh ié, nyoe lakée meu'ah nyoe dari keu aneuk miet payah tapeugah. Ka? I kamoe agam tatoh ié, nyoe ureueng agam, ureueng inong hom ilong hana ulôn kalon. Ha, ka? Kamoe agam tatoh ié geuyue, watée lheueh ka habéh ié tatran bacut. Maka watée tatran nyan geuyue geureuhem, geuyue beudehem-dehem. Bila peureulée tabatuk-batuk bacut. Keupeue geuyue batuk? Keupeue geuyue geureuhem? Ngat habéh iteubiet ié. Ya, maka na ureueng tatoh ié sigoe-goe bak WC umum, meunan bak meuseujid, tadeungoe blah radeh. Tapike peue keuneuk meulinggai geuh. Rab-rab roh tajak bantu geuh. Rupanya kon, nyan keuh geutran ngat habéh ié. Meusi hana habéh tatoh hai mi meutuwah, nyoe lakée meu'ah contoh kamoe agam. Meunan siap aju habéh ié, siap tacok ié tarah, pram tarah, dudoe tapulop ju lé dua crak tacrak, siap tapakek taloe keu ieng, ban tateubiet hinan khuk batuk, khuk cret iteubiet saboh teuk. Itabok iteubiet saboh tijoh teuk. Teutap na peubuet nasi droeneuh. Najih. Ada ubé ôk pih teutap na, ka iteubiet lé luwa kolor geubé ôk teuk cret. Rupanya meunajih, geubeudôh geuseumayang ngon najih nyan, ék sah. Ha, ni. Hana beutôi bak meusuci. Nyoe meunyoe tapeugah ceurita nyoe lôn tuan kira han sép watée. Kok jai ureueng hana beutôi meusuci. Nyoe lakée meu'ah droeneuh ureueng inong. Teuh neujak tui seumayang, teuh neujak bak-bak undangan gob. Neujak jaoh-jaoh kadang ngon moto. Teuh troh neupiôh bak-bak meuseujid. Siap meujilbab neuh. Nyang jilbab kan troh keunoe sampéng, ya. Ladôm muka tok deuh. Teuh geutueng seumayang, lakée meu'ah nyang meunoe hai geuteun. Ha, geuteun ié. Siap geuteun. Geucok ié bak kran, dudoe geutipék bak muka. Pam! Pam! Prek geutarék. Hinoe sagai geutarék. Nyoe sampéng bak-bak mieng geuh hana keunong. Kok jai ureueng lagée nyan mieu. Neupakek bajée arat droeneuh ureueng inong. Enteuk neusilak keunoe habéh ié. Enteuk neurah jaroe siet. Nyoe hana bulut trok bak singkée. Beudôh seumayang. Kok jai bateue seumayang mieu. Ureueng agam beutôi bak tui seumayang, hana beutôi bak tôm aurat. Nyan nyang tumbon-tumbon bacut, nyang tumbon, lakée meu'ah. Nyang tumbon. Geusok siluweue, siluweue li. Nyoe boh lakoe droeneuh, boh lakoe gob. Aci neukalon nyoe talôn peugah, keunong siluweue, siluweue li. Bajée, bajée bulat taku. Oh noe bajée éh keu ieng. Ha, bajée nyan éh keu ieng. Nyang keujeuet neu-eu meunyoe teungku-teungku, neuturi meunyoe nyang teungku, bajée panyang-panyang, ha, bajée kamoe teungku. Kon jih teungku. Ha, éh noe oh pha teuh. Nyoe rak likot lakée meu'ah mi tutôp boh punggong. Nyan, tutôp boh punggong. Keupeue panyang bajée? Enteuk tarukuk seumayang. Allah, ban tarukuk, neu-eu iék bajée. Allah, ka iék bajée. Meutarek ngon geuti iék bajée. Watée iék teungku mantong éh boh punggong. Ya, tapi meunyoe bajée pas éh keu ieng, Allah ban geurukuk, iminah aju bajée keunoe, ka deuh uram keu ieng geuh. Ha, gobnyan geupakék iluweue, iluweue li. Nyang leubeh parah watée geusujud, Allahu Akbar, geusujud, bajée keudeh ulée itreun. Iluweue meutarek u likot. Teuta-eu nyang lueng ikueh beko kan deuh watée. Habéh nyan meudoa lom, "Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn dan keluarga." Al-Fatihah. Cit awak pukek punggong u langét meudoa. Ya kan? Nya ta lôn peugah? Ha, ci neu-eu. Ilôn rata lôn seumayang. Bak galon lôn seumayang, bak musala lôn seumayang. Saat nyoe mugreb, nyang pat bak meuseujid nyan lôn seumayang, nyang bak blang nyan. Ha. Lôn kalon nyang ureueng-ureueng moto-moto piôh nungku, nyang keu model nyan tu. Kôb le nyan, nyang teumeun-teumeun seumayang ju punggong u langét, teuta-eu punggong, nyang putéh ék keu ta-eu nyang itam, ya Allah. Adak meuitam lôn ju meunan lagak cit nyoe bak na pulau-pulau Sumatera lom inan. Am tumpok-tumpok inan. Teuta-eu la ilaha illallah. Tanyoe nyang eu luwat. Ilôn ka talôn eu nyan teuingat lôn, ya Allah. Ilôn sigoe barô ku-eu hai ku-eu. Paki peurumoh geuh tiep-tiep malam geuh. Ah, aneuk miet bèk karu watèe nyan, watèe nyan. Apa aneuk miet nyan? Nya, aci neu-eu mi teutajak bak Dor Sumir keunan? Teutajak bak Dor Sumir, na tom neujak, jak bak Dor Sumir? Ah, teutajak bak Dor Sumir keunan, aneuk miet muda-muda nyang rhah Dor Sumir. Teuta-eu iseumprot, iduek itinggong iseumprot punggong honda tanyoe. Tanyoe ta-eu punggong jih. Teuingat nyang paih nyang beuna seumprot saboh teuk lam punggong jih teuseumprot. Teutajak bak bengkel moto ipeugöt punggong moto tanyoe, punggong jih, punggong droe hana bereh. Meunyoe meunan ci neukalon, beutôi bak tueng ie seumayang. Hana beutôi bak tom aurat. Hana beutôi bak baca. Meunyoe meunan meurunoe Quran wajéb. Meurunoe tajwid wajéb. Itanyoe nyang bak dayah lakèe meu'ah, bèk sang-sang watèe ka taseujud seumeubeuet mahli, ka paih that. Au guru kah, neupeugah teuga ban namiet nyan. Pai, bèk peugah. Yue treun di namiet. Neuyue treun keudéh, neupeutreun keudéh, neuku neupasoe lam bilék, neukurong ju mandum. Ha, ha, keumah. Karu that. Ka, ha, aci deungoe lé lôn peugah. Makna jih kon lôn peuphèb ureueng seumeubeuet mahli, nyang abéh gura tanyoe mahli jeuet, Quran ka hana jeuet. Iji bahasa Quran teungku saban lagèe bahasa Aceh nyang tapeuphom. Pakon saban lagèe bahasa Aceh? Eunteuk tapeuteubiet bahasa ban laén cara peuteubiet, laén muphom. Hai, sidroe ureueng kan geumat ija, geumat pelak Honda, geucok geuuet pelak Honda. Tatanyong bak sidroe ureueng, bak ureueng peuuet pelak Honda nyan, peue neupeugöt? Geuseuôt, teungoh lôn uet pelak, teungoh lôn uet. Nyang meunyoe geukheun teungoh lôn uet, pat pelak Honda? Bak jaroe. Pat ija? Teungoh lôn uet pelak Honda. Tatanyong lom sigoe teuk, peue neupeugöt? Geuseuôt teuk, teungoh lôn uet pelak Honda. Teungoh lôn uet. Meunyoe teungoh lôn uet, nyan pat pelak? Nyoe bak jaroe. Pelak-pelak ka labah. Nah, kan beuôk bahasa uet ngon uet. Meunyoe meunan bahasa Quran lagèe nyan ku. A ngon ain. A, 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 teuhah babah. A, u, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita sujud bak seumayang. Subhana rabbiyal, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kita tre kan? Subhana rabbi, ha, jeuet kudung kuhai. Ukoe payah lagèe. Seumayang nyang geutueng Tuhan cit payah. Kecuali seumayang geuh tengok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, untung, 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 jok kau boleh. Ihdinas siratal mustaqim. Uta makna jih. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang, siratal maknanya jalan, ngon sad. Itanyoe salah tabaca. Ihdinas siratal mustaqim. Meunyoe siratan, ci eu lam kamus, keupiting makna. Bieng. Jadi lam seumayang tengok, ihdinas siratal mustaqim. Neutunyok keu lôn, ya Allah, bieng nyang teupat. Jadi buet lam seumayang lakèe-lakèe tunyok bieng nyang Isô lé bieng kajak lét ma kajak lé. I kamoe kapah lagèe nyoe sang meujak. Meunyoe teupat kiban cara tajak, musa muhu peue nyang na. Ngai teunak-teunak lé bieng mantong ka sép udép teuh. Nyan, meunyoe hana beutôi, hana ileumé. Hai mi oh. Aci neukalon, tanyoe hana ileumé ata haleue jeuet keu hareuem, neukôb yo teuh. Watèe geupeugah lam kitab, minuman haram. Na teungoh deungoe nyan minuman haram? Puta lam kitab minuman haram. Arak dan tuak haram kan? Nyoe ié aqua nyoe? Halal. Aci neukalon, nyoe ié aqua haleue Teungku, tapi salah-salah jeuet keu hareuem. Walaupun kon hareuem zati. Ha, kiban cara jeuet keu haleue ié aqua, neujak bak keudè gob, neukheun, teuh neuduek. Hai, aqua saboh. Icok aqua ipeuduek inoe. Siap, rukok saboh. Teuh neubayeue dudoe siap, lheueh neubayeue rukok. Rupanya ié aqua gob hana neubayeue, neucok hu neupeuplueng. Nyoe haleue peue hareuem? Ya, ié aqua jeuet keu hareuem. Peue ma arak ngon tuak. Tajép kupi gob saboh, i gob teungoh lalè lam keudè kupi nonton bola. U, surok, oh, teungoh nyan tak woe ju. Bèk tabayeue kupi gob, nyan haleue peue hareuem? Aci neueu boh contoh boh. Sidroe lakoe droeneuh geujak u laôt. Watèe geujak u laôt geukawé eungkôt, haleue peue hareuem? Haleue. Geucok eungkôt, ikab eungkôt ubé boh butéh. Geupuwoe u rumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Geupeusieng lé peurumoh, haleue peue hareuem? Haleue. Rupanya lheueh geutagun dumpeue pajoh, ban pajoh, ban saboh rumoh pajoh hareuem. Pakon jeuet keu hareuem eungkôt nyan? Rupanya cara peusuci eungkôt salah. Eungkôt bak geupeusuci nyan meudarah-darah hana geutuoh peusuci. Geubloe manok, cara peusuci manok hana geutuoh. Rupanya mantong na darah-darah pajoh, sama dengan pajoh na najis. Pajoh najis kiban hukôm? Hareuem. Ya, ka tahaleue jeuet keu hareuem. Gara-gara hana ileumé. Ka. Ci neukalon lom. Beudôh lakoe droeneuh geujak u blang. Jak u blang haleue peue hareuem? Haleue. Pula padé haleue. Watèe ka meupadé, ka itimiet diboh padé mantong haleue, geukoh padé Teungku haleue, geucok padé geupeubloe haleue. Óh lheueh geupeubloe padé haleue, rupanya geucok péng nyang geujak bloe bajèe keu peurumoh haleue. Watèe lheueh geubloe bajèe keu peurumoh haleue, rupanya geupuwoe u rumoh, isôk lé peurumoh geuh, rupanya jeuet keu hareuem. Pakon hareuem? Nan tukon? Rupanya bajèe nyang geubloe lé lakoe bajèe puntông sapai. Bajèe gantung di miyueb teuôt. Abéh boh-boh butéh deuh ateueh gob, geuteubiet geuluwai geujak-jak, ieu lé gob dum. Ya, nyang putéh lagèe boh labu ie ka jeuet, nyang itam lagèe boh ubi teutot. Saban. Meunyoe meunan hareuem gara-gara ikalon lé gob, hareuem sôk bajèe nyan deupah aurat, lheueh teuhah aurat. Nyan. Peuôk sagai neukalon. Phon-phon bunoe haleue óh ujong ka hareuem. Ureueng inong ci neukalon. Sidroe ureueng inong geuseumayang. Ureueng inong lam seumayang nyang jeuet leumah meunurot tanyoe ilèe, meunurot mazhab tanyoe Syafi'i, nyang jeuet leumah muka ngon paleuet jaroe. Sidroe ureueng inong geuseumayang deuh tapak aki, na bateue seumayang? Bateue. Pakon bateue? Aurat, teuhah aurat lam seumayang, bateue seumayang. Meunyoe di luwa seumayang deuh aurat kiban hukôm? Hareuem, nyo kan? Ah, meunyoe meunan hai mi meutuwah nyan tapak aki deuh lam seumayang, bateue seumayang, kareuna nyan aurat. Meunyoe meunan ci neueu ureueng jak dakwah malam nyoe dum deuh tapak aki. Ayo droeneuh. Deuh ujong gaki neuh. Nyan aurat nyan. Sama dengan teuhah aurat dosa. Ya, nyan baru na nyang tarik-tarik ija krong. Ka mulai culok ujong gaki lé ija krong. Mulai singoh. Eh, kenapa pusing? Biasalah, belum gajian. Loh, kan ada SPayLater. Limit sampai dengan 50 juta, aktivasi mudah dan cepat, ada cicilan 0%. Boleh deh. Cobain aja. Pakai SPayLater lebih mudah, lebih cepat. Deungoe, ho droeneuh ureueng inong, mulai singoh. Bloe kaus aki mandum, teuh geuteubiet u luwa rumoh sôk kaus aki, boh jak beulanja ho nyang neujak, pakèk kaus aki. Bèk deuh ujong gaki. Deuh muka ngon paleuet jaroe ka jeuet, tapi bèk deuh lé ujong gaki. Deuh tapak gaki neuh. Dosa neuh, aurat. Mah teungku lôn hana péng ngon bloe kaweuh aki, lakoe neuh tukang meu'en bola, peugah bak lakoe, "Sipatu cok keudroeneuh, kaweuh aki jok keu lôn." Supaya bék dosa dalam udeb, peubuet lah ugop ikan. Ka? Ci neukalon mi, maka tanyoe nyoe lagée haba tapeugah tanyoe, maka tapajoh ata hareuem. Hana teurasa bunoe. Tamita keudroe teuh, tapi hareuem bak tapajoh. Ya, tamita keudroe teuh, rupanya bak tasok ka hareuem. Udeb lé meulam hareuem teuh sabe, nyan keuh doa hana geutueng lé Allah. Nyang keujeuet ibadat tanyoe han item khusyuk nyan. Keunan sigoe-goe tatawoe malam-malam, teungoh-teungoh malam na hawa taneuk meuratéb sigoe. Keunan nyoe keuneuk ratéb malam nyoe beusimban sigoe. Dak basa nyoe keuneuk ratéb 1000. Reuncana ratéb 1000, meuseureutoh han trok. Ban tacok bak musabah, ban tamulai ka teungoh malam, afdaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La, rupanya hana trok 15 goe ka layoh ju. Boh-boh musabah ijak u laén, ié teubée teubiet keudroe. Pakon han item tanyoe bak ibadat treb-treb? Rupanya han item khusyuk lé. Tanyoe kon boh musabah ngon, barô han teungoh tanyoe boh anggor, boh salak, boh manok siteungoh matang. Ha, nyang peureulée bék teungeut sampoe beungoh nyan cit boh soh lom bak muka, leubeh mantap lom. Ha, han item khusyuk ibadat. Hai, saboh ceurita lôn peugah habéh nyoe tak woe. Sidroe aneuk miet muda jameun kan, ikheun bak ma, "Mak, nyoe pat ya. Neuidin keu lôn mak, lôn keumeung jak lam guha keudeh. Lôn keumeung jak tamong lam guha keudeh, lam glé jih mak, lôn keumeung ibadat, lôn keumeung uzlah." Artinya uzlah mengasingkan diri dari manusia. Lagée tanyoe aneuk-aneuk guru-guru tanyoe keunan, tée ka toe Syakban tamong kaluet keunan. Tamong kaluet, nyang tamong kaluet lôb lam kama nyan sampoe 45 uroe ladôm. Nyang keupeue? Mengasingkan diri dengan manusia. Reuncana keuneuk peugah haba ngon Allah, bék le ngon manusia. Rupanya aneuk muda nyan lagée nyan ikheun bak mak, "Mak, neuidin keu lôn, mak. Lôn keumeung jak lam glé keudeh, lôn ka tamong lam guha." "Gét aneuk." Ibeudôh itamong di lam glé. Rupanya jiibadat hai mi 40 thon. 40 thon jiibadat lam guha han item khusyuk. Mak jih rumoh pih han item khusyuk-khusyuk. Nan tu'oh han item khusyuk. Kana ureuëng seumayang meunoe han itamong-tamong niet, na tanoh. Na ureuëng meunoe teuka seumayang, han itamong-tamong niet. Geudong geuhayôn jaroe lé phon. Lagée ureuëng keuneuk grob bak waterboom. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin da'ni imaman lillahi ta'ala. Allah, Allah, Allah. Nah, nyang kali akbar tiga. Allah, Allah, Allah. Ka lagée awak teumuplah bak u nyan. Hai, tem khusyuk-khusyuk. Ka 40 thon. Hai, pike mi woe tu rumoh jak peugah bak mak. Hai mak. Puta ya. 40 thon ka lôn lam guha, han item khusyuk ibadat. Pakon lé mak? Usoe lé mak, ilôn bege kah ya. Puta na neubi makanan nyang hareuem kadang nyang hana gét keu lôn mak. Nyan keuh barô geuklik mak. Meugeuklik di mak, lah, aneuk meutuwah, bék ka peugah nyang kon-kon, aneuk meutuwah. Hantom kubi nyang hareuem keu kah, aneuk meutuwah. Peue nyang kupajoh ilôn nyan kubi keu kah, aneuk meutuwah. Hana kuat keureuja nyang kon-kon, hantom peureunah kupeungeut gob, aneuk. Buet ku kujak u blang, meunyoe basa tanyoe inoe. Lam blang kumita raseuki, aneuk meutuwah. Watée ujeuen irah lé ujeuen, tatarek uroe su'um meugudong-gudong, miteubiet saba rueng ku, aneuk meutuwah, honda bak knalpot teubiet. Kumita raseuki nyang haleue kubi keu kah, aneuk meutuwah. Bék ka peugah nyang kon-kon, aneuk. Seuôt aneuk, kadang bapak mak. Bapak ka saboh profesi ngon lôn. Gobnyan ceumacah kée seumula i likot. Hantom aneuk, ya, meunyoe nyang kon-kon. Ayah keuh peureunah uroe jih keuneuk ék keu geuchik tiga lam gampông. Bak takue bajée kumat kutarek, bék droeneuh keunan, meuramah péng desa tu. Nyoe ceurita jameun, ceurita jameun Pak Geuchik. Man Puta cit mak, cit mak ingat-ingat lé, puta na nyang salah neubi keu lôn. Beugeupet mata mak. Pet mata mak. Rupanya teuingat laju. Meugeupeh deuk pak, Allah, hai aneuk meutuwah. Ikat nyan bagah teuingat keu? Pakon bagah teuingat? Karena dalam udeb geusigoe salah, bagah teuingat. Itanyoe teutapet mata meugrong-grong sampai teungeut singoh hana teuingat-ingat. Salah mandum pun teuingat tu. Di ureueng inong nyan sigoe salah, oh, ma geupeh pak, Allah, aneuk, oh, ka teuingat ku. Puta mak. Lôn awai aneuk. Di gampông nyoe tukang magun. Kok mangat teuh kumagun, ithée lôn magun, rata sana khanduri lôn ipupah yue magun. Bak siuroe aneuk meutuwah, ipak rumoh bak ujong gampông. Rumoh rakyat Aceh, geupeukawen aneuk geuh watée nyan. Geuundang lôn geuyue magun. Rupanya teungoh kumagun aneuk meutuwah, kucok aweuek, kucawoe kuah. Bak kucawoe kuah nyan kurasa, kupeuduek kuah bak ujong aweuek kurasa. Rupanya teu'uet. Teu'uet kuah, hana kulakée idin, padahai lôn ipupah inan. Hana kulakée idin. Nyan sang aneuk meutuwah. Meunyoe lagée nyan, mak lakée idin keudeh. Gét aneuk meutuwah, nyoe ka kujak aneuk meutuwah. Patôt keu lôn-lôn han paih keu ibadat. Geubeudôh ureueng inong nyan geujak bak rumoh ureueng kaya nyan. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." "Soe nyan?" "Lôn." "Soe?" "Lôn nyang magun bak droeneuh jameun watée neupeukawen aneuk neuh nyang neupupah bak lôn keu na." "Oh, nyoe ka teuingat lôn, ya, tapi nyoe hana lôn peukawen lé aneuk miet, ka habéh meukawen mandum. Ma reuncana lôn meupeukawen droe lôn sigoe teuk." Meunoe, watée lôn magun uroe jih bak droeneuh, watée lôn cawoe kuah na, lôn rasa kuah bak ujong aweuek, lôn peuduek bak ujong aweuek lôn rasa, bak lôn rasa nyan teu'uet lôn, hana lôn lakée idin bak droeneuh. 40 thon ka aneuk lôn lam guha hana paih ibadat, pakon ka até lôn han tem teunang até lôn ibadat. Sang nyan peungaroh nyang keu lôn jak keunoe bak droeneuh lakée idin ya. Kuah nyang lôn rasa bak ujong aweuek nyan neupeuidin. Geukhém ureueng po rumoh payah bi oralit, Teungku. Geupéh-péh pak, geukhém ureueng po rumoh, geutanyong lé ureueng nyan keupeue neukhém. Geuseuôt lé ureueng po rumoh, "Alah hai cupo meutuwah. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neulakée idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin." Watée kupeukawen aneuk nyan, watée nyan droeneuh aweuek peuet boh gadôh, beulangong tanoh lhée boh, hana meuho ayah, hana kabéh boco, trok bak seulungkée ipuwoe. Droeneuh kuah neurasa bak ujong aweuek neulakée idin bak lôn, neuwoe keudeh ka lôn peuidin, neupeugah bak ureueng cok aweuek neupeuriksa lom. Gét meunan, lôn beudôh lé woe, beudôh ureueng inong nyang gak woe. Watée geuwoe geukheun bak aneuk ka ipeuidin aneuk meutuwah, gét, beudôh aneuk jak lam guha lom. Watée jak lam guha ibadat aneuk geuh, rupanya lhée malam lam guha, Teungku, nyan keuh barô teurasa nikmat ibadat. Mangat ibadat. Rupanya di ureueng inong nyan pih ka mulai mangat ibadat. Beudôh aneuk woe jak peugah bak mak, "Mak, nyoe barô mangat lôn ibadat, mak." Rupanya tan lhée malam kali nyoe beda ngon 40 thon nyang ka u likot. Rupanya gara-gara pajoh ata hareuem. Ya, hai mi meutuwah, ci neupike keu geutanyoe uroe nyoe. Itanyoe tajak bak khauri gob. I ureueng po rumoh lalée lam rumoh, itanyoe lalée likot moh tagob. Teuh cayeng leumo di kamoe agam, tujoh awak cayeng leumo, kheun nyang ka bi BO, keu si, peugah si, keu mi, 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 peugah mi, peugah mi. Si on dong, si on. Tujoh awak nyan siblah pha keudeh. Bak peugah mi, nyang kusoe-kusoe keu ureueng laén lom. Ha, nyang teungoh magun lagée abah nyan, itanyoe inong lagée abah nyan, ka boh mi BO lam rantang. Aneuk Siti woe baroe. I Banda, lhée awak nyan. Ka boh ju saboh rantang, si manok 10 krek. Boh iték masén ka boh lapan boh. Nyang si kaméng ka boh lam rantang BO. Ayah sakét ka 3 minggu han ék makanan. Han ék geumeunyoe tabloe, tacue pun han ék. Watée puwoe lingkeue pageue lom. Pageue gob, geureumam sangkot rok-rok bak puwoe. Itanyong lé awak nyan, "Hai ho nyang kuat puwoe nyoe, ilée enteuk kugisa lom." Na rencana gisa jak cok lom, geutak paléh akai geuh. Mata gob. Habéh rantang-rantang hana puwoe. Tapi nyoe kon ureueng inoe lôn peugah. Idéh jiôh, idéh langét. Alhamdulillah, ureueng inoe hana lagèe nyan. Saban ngon ureueng langét nyan cit. Nyan, ya kan? Meunyoe meunan cit neuseumiké teuk ata-ata gob nyang pajoh nyan, pane haleue. Nah, tanyoe bak dayah lakèe meu'ah. Nah, pulang dapu-dapu umum, kira umum. Habéh ka bu-bu gob, tijak gob keunoe teubiet tinggai. Hana lakèe idin. Gak-gak nyan. Maka hai tem malém teutabeuet. Ya, meunan. Nyang peue nyang na tangon ju. Nyang bak dayah nyoe, nyang bak dayah nyoe lôn peugah nyang bak dayah. Itu nyoe luwa dayah, luwa dayah. Ladôm na nyang model akai, nyoe akai, akai. Ilôn keu sabab ahli peulaku kèe jameun nyoe kutinggai ku. Habéh ubat igoe, trok ubat igoe icok. Icok teuk saruk ubat igoe laén mi pasoe teuk sabon nyan pasoe ekonomi u dalam. Iteumang pasoe nyan, beudôh uot igoe roh, kupakon kamoe kuboh-kuboh babah ku. Ipeukhem lé awaknyan, peue ta ka neupeulaku, peugah. Peue ta ekonomi pasoe dalam. That sakét até. Sampai uroe nyoe teuingat ku. Teuingat ku masalah nyan, ku ureueng na kutusoe. Bukai lé. Ya, meunan. Beugét-gét. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe cerita lom bunoe. Yang pertama manusia, yang kedua salah. Meunyoe meunan ureueng salah, ureueng hana beuet. Maka bahagia that aneuk tanyoe nyang na bak beuet. Nyoe meulayi malam nyoe hai mi meutuwah ci deungoe, lôn peuingat bak droeneuh beuna beuet mandum. Aneuk-aneuk muda beuna beuet. Hana mungken tajak lé u dayah, peue ta nyang hana mungken. Hai Teungku, meusapat ngon aneuk ku malèe, itanyoe kan nyang abéh gura, meusapat ngon meulintèe malèe. Pakon hana neujak u meuseujid, beu ku na meulintèe na yah tuan. Bak ibadat teuh meusapat ngon meulintèe malèe. Tapi teuh piala donya duek sampéng yah tuan hana malèe. I sampéng yah tuan lom. Bila peureulèe khôb bak ulèe yah tuan sigoe, kiban, Pak? Rak na droeneuh malam nyoe, kèe rak Perancis nyan. Kèe rak Argentina. Ya, rupanya dudoe ka talo Perancis talo. Nyan keu meulintèe, Pak, talo droeneuh. Beutôi lé yah tuan. Dak talo Perancis nyan, bak khauri teutap alah Perancis. Watèe bak keudè kupi, bak maksiet, han malèe meusapat meulintèe ngon yah tu. Tapi bak ibadat, peue malèe teuh? Dak meudeh bak ibadat, beubangga meusapat ngon ayah tu. Lôn peugah ceurita lôn beu jeuet. Ilôn ban-ban lôn meukawen, phôn. Lôn beudôh suboh lôn jak u meuseujid. I Kuala Idi nan. I Kuala Idi, meuseujid Kuala Idi. Meunan ipudeb tiep lôn beudôh lôn jak. Ban troh keunan ikalon lé awaknyan ilôn, "Oh, man Teungku." Iyue dong ju imum, lôn dong ju imum. Ban lôn dong imum, "Allahu Akbar." Abéh nyan, "Assalamualaikum warahmatullah." Abéh seumayang. Ban lôn jingok blah nan, "Assalamualaikum." Ban lôn, ayah tuan lôn paih likot geudong. Kok pede lôn. Kutakat ju doa, kok panyang kubaca doa sabab na ayah tuan ku. Al-Fatihah dudoe meuseulaweuet, sallallahu, awai lôn jok jaroe bagian. Sah. Kujok ju jaroe bagian. Rupanya ayah tuan lôn pi kok pede, geupreh bak pintoe meuseujid hana teubiet-teubiet. Ilôn ngah ngujot teubiet lé. Meukupura-pura teuk meudoa-doa, kuro kujingok lé gayang-gayang geudong inan. Rupanya geupreh lôn. Hak kupike lé kubeudôh kuteubiet ju. Geumat lôn bak jaroe geukheun lé ayah tuan. "Jak tajép kupi lé Teungku." Umat. Bak keudè kupi geuba. Boh kupi saboh ba. Dua boh ba. Kupi pakai susu lom. Rupanya lôn duek sampéng nyan. Dua ju kamoe duek. Ya, meunan. Dudoe sampai beurangkajan asai lôn woe geuneuk pajoh bu, han geupajoh bu meunyoe hana ngon lôn. Ya. Nyang meusti hana lôn pajoh bu ilôn malèe lôn, lôn pike kana ban baru-baru, tapi geukheun bak mak, "Hai, ta-eu teungku lé." Ha, pajoh bu saban, saboh meja pajoh ngon ayah tuan. Cerita-cerita kamoe. Ya, meunan sampai ka habéh umu geuh. Ya, meunan tanyoe ngon ayah tuan. Nyang meunyoe lagèe nyan tanyoe ngon ayah tuan, oh ma, na nyang meunyeusal ayah tuan, oh ma, teulah kucok jeulamé limong mayam. Dak kuteupeue nyang gratis satu Quran dibayar tunai. Bèk bak maksiet meusapat meulintèe ngon ayah tu, ayah tuan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka, ho ka trok cerita. Nyang keudua salah, nyang keulhèe manusia saloh. Nyoe saloh sigoe-goe sapeue? Ureuëng saloh nyan meunyoe bahasa abu, bahasa abi tanyoe dikeue bu bèe bu, dilikot bu bèe èk, dikeue teungku lagèe teungku, dilikot teungku lagèe apèk. Ureuëng saloh teungku meunyoe geutamong lam meuseujid, uroe nyoe taat singoh taeun. Teuka meuratéb keubah-keubah ya bah, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, Al-Fatihah." Ban geuteubiet meuseujid geujak ngon Swallow, ban geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh geuseupo silop neusôk. Ban geu-eu silop geukheun, "Op, meutuka." Mirado ngon Swallow meutuka. Mirado 400 ribèe, Swallow 10 meutuka. Igob meutuka Swallow ngon Swallow lumboi 10 ngon lumboi 11 meutuka. Lagèe meutuka Honda, Vario ngon Vario, warna saban. PCX ngon PCX, meunyoe putéh sama-sama putéh, nyan meutuka kheun. Moto Avanza ngon Avanza nyan meutuka, Innova ngon Innova, meunyoe Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero, nyan meutuka. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan pelecehan seksual. Mirado 400 ribèe ngon Swallow, op, meutuka. Ileupah ngon Mirado, pam bak muka geutapèk. Ha, nyan geuboh nan saloh. Meunyoe meunan saleh, salah. Saloh, geutanyoe malam nyoe beujeuet keu ureuëng, pat tanda tanyoe ureuëng saleh malam nyoe. Igob thon barô itot meureucon malam nyoe. Igob thon barô iwét-wét taloe jalan malam nyoe. Itanyoe malam nyoe taduek ramé-ramé lam dayah, tapeurayeuk uroe lahé na. Ha, ci deungoe lôn peugah keu ceurita lahé Nabi bacut. Ha, nyoe bèk teuk, bèk teuk. Nyoe, enteuk, 2023 tapiôh. Nyoe mantong 2022. Sithon dakwah malam nyoe. Iro kubis leumu udeb ku malam nyoe dakwah paling treb dakwah. Nyoe nyang habéh gura watèe kujak, idheuet lé peurumoh ku rumoh. Ban kuwoe singoh ikheun, "Inoe hat neuwoe. 2022 neujak, 2023 barô neuwoe." Kai lé. Peue neujak sithon, barokon simalam dua malam ka neuwoe, nyoe sithon neujak barô neuwoe ke? Kok ya dia. Buka, deungoe ceurita lahé Nabi beu. Hai mi, malam lahé Nabi kan? Malam lahé Nabi, teunang seungu seungab malam nyan. Meusaboh binatang hana meusu. Watèe lahé na, beda ngon lahé tanyoe. Watèe lahé tanyoe asèe meudroh yup mo. Ipakat asèe-asèe laén lom. Malam lahé Nabi ci deungoe, malam nyan teunang, seungu, seungab, angén hana leupie that, seu-uem hana seu-uem that. Tanazzalul malaikatu warruh. Pakon panyang that teungku? Le malaikat treun. Tanazzalul mala, nyoe rupanya ubena malaikat. Soh malaikat, trok bak malaikat mukarrabun. Malaikat nyang toe ngon Allah. Ubena malaikat meusidroe tan tinggai. Mandum geutreun u donya geujak peurayeuk uroe lahé na. Watèe geutreun malaikat geubuka sayeuep. Donya nyoe tutôp ngon sayeuep malaikat. Jin, iblih nyang ka iék u langèt, hanjeuet itreun meusaboh pih. Watèe ineuk treun ikalon donya ka tutôp ngon sayeuep malaikat. Itanyong lé jin, "Hai, peue ta keujadian?" Itanyong bak jin laén. Iseuôt lé jin laén, "Hom, hana tateupeue, bah hanjeuet tatreun." Rupanya maka watèe lahé Nabi, ubena nabi, Nabi watèe lahé, hana ijak jin. Watèe hana ijak jin, teungku nyang keujeuet lahé Nabi hana geuklik. Hana klik watèe lahé Nabi. Pakon tanyoe watèe lahé taklik, awai jak jin. Pakon aneuk tanyoe iklik? Seubab na jin nyang khusus tukang peukaru aneuk miet. Maka na tom neudeungoe droeneuh watèe seupôt. Watèe seupôt geuyue pulop aneuk miet lam rumoh. Geuyue tôp jeundela, geuyue tôp pintoe. Meunyoe na ié lam-lam drom geuyue tôp. Meusikulah raya teungku hanjeuet tatôp paki, geuyue cok kayèe sikrek. Bismillahirrahmanirrahim, geuyue linteung ateueh kulah. Pakon? Bèk icapho-capho lé jin. Rupanya na jén teuseupôt saboh nyang tukang jak-jak, jak wét-wét, nyang peukaru aneuk miet. Geuboh nan Ummi Sibyan. Nah, na nyang nan jén Ummi Sibyan. Kon Nisa Sabian. Ummi Sibyan, mak aneuk miet. Nyang keujeuet ibeudôh jén nyan ipeukaru, huap, iputa, icukéh aneuk miet tanyoe. Nyang keujeuet teuka teungoh malam teuk ka iklik, keunan aneuk miet iklik teungoh malam. Uwa, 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 taboh minyeuk kayèe putéh kon, rupanya han tu'oh peugöt. Rupanya geubeudôh yah dudoe geurajah-rajah barô seungab aneuk miet. Rupanya ka ipeukaru lé jén nyan. Nah, ni. Nyang keujeuet aneuk miet teuseupôt geuyue peulot lam rumoh. Bèk lé luwa inan. Nah, meunyoe bahasa ureueng tuha jameun sama limong geuh. Nah, watèe ka uroe, mata uroe ka meumirah-mirah ineuk lôb mata uroe, han geubi meu'en lé aneuk miet di lu. Nah, ma uroe nyoe pakon hana lagèe ipeukaru lé jén? Peue ipeukaru rumoh cit ka bak saboh rumoh jén mandum. Di tamong jén, hai tusoe peukaru ma ngon aneuk sadum cit. Ha, rupanya nyang keujeuet teuh lahé tanyoe neukalon klik. Itanyoe soe klik lé phon, aneuk miet klik, aneuk miet teuh lahé neukalon klik kan? Uwa, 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 uwa. Maka iklok bak taloe pusat, bak pusat iklok lé jén. Nyang keujeuet teuh lahé koh ju taloe pusat. Ya, mandum lagèe nyang klik. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Jawa, uwa, uwa. Awak Arab, uwa. Awak Inggris, uwa. Padahai bahasa laén-laén, tapi klik saban. Adak meudeh laén bahasa keu laén teutap klik. Di ureueng Aceh, uwa, uwa. Awak Jawa, piye riko, ojo ngono, piye riko, ojo ngono. Tak keplak sisen kowe. Teuh lahé awak Arab, "Ya ayyuhalladzina amanu, ya ayyuhalladzina amanu." Bah lahé awak Inggris baru, "I love you, I love you." Tapi ternyata teuh lahé tanyoe mandum uwa. Kon aneuk miet mantong klik, mama klik. Awai klik ma ngon aneuk. Lahé aneuk miet lheueh suboh. Mai lheueh isya ka klik. Aduh. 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 Nyang meusina ureueng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Alé, alé, ék gulé lagèe-lagèe nyoe sakét that, ék gulé. Nyan watèe sakét. Meunan lheueh lahé, plak lheueh lahé tanyong lom, husot, lom, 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 lom. Mang geutanyong lé ureueng, na ureueng kheun lom-lom, inoe lhok seutui na. Padum boh sinyak ka lhèe teungku. Inong ban lhèe hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Padum boh sinyak peuet teungku agam ban peuet. Hawa ku inong ka hawa lom. Ah, padahai sakét-sakét that, kuk brat sakét, kuk sakét, melahirkan sakét that, sakét that. Sakét that, oh, alhamdulillah ya Allah, untông lôn kon inong ya Allah. Dak meuinong kuteumeung cit rasa. Ka? Teuma ureueng inong nyoe bagaih tuwoe. Ureueng inong bagaih tuwoe, beusakét that bagaih tuwoe. Hana patéh? Akai tanyoe ureueng inong paneuk. Kon hana akai, meunyoe hana akai pungo. Paneuk akai. Man pat tanda ureueng inong paneuk akai? Ha, sini contoh beuh, ureueng inong paneuk akai. Itanyoe lheueh tameukawen meureumpok teuh lakoe teungku, lakoe brok akai. Kok brok akai lakoe. Keunan mi kan? Ah, ureueng inong keunan nyang brok akai lakoe kan? Nyang keu lakoe droeneuh. Nyang seuôt na, nyang keu nyan lakoe kan? Hai meunyoe lakoe gob pajan geuyue mai kan? Peubuet teuh lum-lum lakoe gob ni. Ha, ka, sini kalon. Na ureueng agam brok that akai, ko hana ileumèe gaba nyan. Rupanya musém batèe incin baroesa ngku, teuh sibok-sibok batèe incin ka sigaga sapo teuh nyang sibok baroesa, nyang sibok ureueng inong keu pot putéh nyan. Itanyoe sibok ngon bungong, ureueng agam sibok ngon batèe incin. Beudôh ureueng agam sineuk meugeujak bloe teuh batèe incin, ubé raya batèe incin, u that raya batèe. Lhèe 2 juta geubloe, ubé raya batèe. Solar. Batèe solar, ipeugah lé awak asah solar. Geusok ju batèe ubé raya. Geuwoe u rumoh bak meupaké ngon peurumoh, geutumbok teuh peurumoh. Puam geutumbok. Watèe geutumbok bak muka geutumbok. Teukeunong ureueng inong sayang, teukeunong meuputa-puta, puam reubah. Geutumbok ngon solar, nangko iteubiet Pertamax. Puam, buam reubah. Man tanyoe inong geutumbok ngon batèe nyan. Peue tanyoe man, keu lhèe boh irama taklik. Nyang irama phon ju, irama Bayati Suri nyan. Kreueh that irama. Mapaé tatarek irama nyang tapi-tapi. Ha, na meu-15 menit nyang baru tuka irama baru. Nyang baru irama. Nyang baru irama sintu blah bau. Teuka poh 12 watèe, nyang baru irama burông klik bak jrat. Rupanya hai mi meutuwah nyan lakoe lheueh poh peurumoh malam nyan, ya, nyan ka jeuet mita galon ju. Keudeh bak SPBU ya, éh bak galon, na musala, na murot-murot keudroe. Na, éh bak meulasah, ya, na woe rumoh ju. Ha, na meulhèe uroe baru woe rumoh. Ka hana meuho jak lé lakoe ka deuk. Péng-péng hana lé ka abéh bloe-bloe bu, nyang ka woe rumoh. Ban woe rumoh geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh. Peugah kupi dua aneuk." Nyan ureueng inong teuingat keu mantong nyan. Geuseuôt lé peurumoh. "Ya, ipi, ya, ya." Poh gak ge poh bui. Nyan teuingat geuh. Tapi na meu-15 uroe lheueh nyan, ha, kheun lakoe, "Hai, yak tajak li putéh jak pajoh bakso, yak." "Yak teuh." Aneuk ka tuwoe keuh? Nyang baru boh budak ju, nyang bak itumbok nyang biru nyan beuteubai bacut boh. Nyang baru bak bakso beuranak jih. Bakso beuranak, bakso gajah, nyang inan ju meureumpok ngon, itanyong lé ngon, "Nur, pakon muka Nur?" Mupok tameh. Toh neupeugah tameh solar. Ureueng inong bagah tu. Tanyoe inong nyan, até leumoh nyoe. Nyang watèe rumoh beungèh keu aneuk, puta takheun bak aneuk, "Kajak papu keu dekat teuh ka mita ma keu laén, ka teubiet lam rumoh nyoe kajak lét ma keu." Ibeudôh aneuk ipasoe ijai-jai lam tah kacok peue nyang na beuhabéh ka peuteubiet. Udah siap iteubiet idong bak binéh jalan, meutabloe. Apa kau kejak na? Apa jak? Bunoe ni jak. Tuanku. Ha, kan? Rupanya kan, petai lé keuneuk peugah ka tuwoe ku. Ah, neueu tanyoe watèe lahé klik. Ma klik, aduh, aduh, aduh. Ladôm na ureueng inong gèt bacut nyang na agama, nya watèe nyan keu baru teuingat keu ma. Ma, aduh, ma. Nya, baru teuingat keu alah mak tanyoe gak akai. Mak bak ulèe geuduek gusuk-gusuk. Untoh na geukheun lé mak, watèe karat lagèe nyoe baru teuka baru kahé ilong, "Mak eu, mak eu," teupanen roh nyan na kahé ilong, ah. Ladôm watèe nyan teuingat keu ya, watèe ka sakét teuingat keu Allah, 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 Allah. Ya, rupanya sakét nyan ngat teuingat keu Itanyoe meunyoe seunang sabe-sabe han teuingat keu Allah. Keu jeuet geubi bala, tanyoe sering geubi bala keu ureueng Aceh, ngat teuingat keu Allah. Hai, tabloe moto Pajero Sport saboh. Iyum moto 600 juta meusi. Na neubloe ka? Neupeubloe rumoh-rumoh ju neubloe. Ban tabloe moto Pajero Sport barô saboh. Taneuk jak u Banda Aceh malam nyoe, atau uroe tajak u Banda Aceh, tapeuék teuk. Ha, tapeuék ureueng-ureueng chik tu dalam, ureueng tuha likot tayue duek. Moto barô Teungku bèe wangi luar biasa, bali semprot bèe wangi mantong. Pudeb moto. Pudeb AC. Leupie nyang meusab-sab keudeh lagèe takengon. Ahli nyan beurangkat, ureueng lam moto ka peunoh. Ibeudôh supir, Teungku, ipudeb musik lam moto teungoh ijak. Ui, balap moto ipudeb musik. Ha, tung, tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tudung, tudung, tung, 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 tsh, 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 tung, tudung, tudung, tung, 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 tsh. Nyan teungoh imeusu musik nyan na ureueng meuratéb. Pat takeuwab. Boh meusabah bak kaca pion ijak, uku supir itampa lé supir, keudeh jak. Teungoh peutimang su musik, ting, tudung, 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 tung, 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 tsh. Pajan barô meuratéb, teret lam lhok. Geurubum barô ban teubang moto, "La ilaha illallah." Barô kheun bèk tajam that. Ya, ni rupanya watèe ka meugeurubum barô la ilaha illallah. Kita nyoe ka meunan kan? Tanyoe nan. Nyoe siap, teuneuk ka teunang-teunang udeb. Nyan tuwoe keu Allah. Peugah geulanteue sigoe-goe Tuhan. Pum! Geulanteue. Nyan nyang teungku-teungku, "Yusabbihur ra'du bihamdi wal malaikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fayusibu biha man yasha wa hum yujadiluna fillahi wa huwa syadidul mihal." Eh, teungku-teungku, mai tanyoe kan teungku, tum, ka peunan TV. Baru teuingat keu TV. Eh, HP ka peunan. Ka HP teuingat. Ban ka geumpa, geumpa, mandum, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ya, nyoe nyang na iman cit ka teuingat keu Allah. Itu nyang tuha-tuha ban, geumpa, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Aneuk miet dara-dara, siap cok joh HP tuléh bak HP nyan. Geumpa. Eh, mata teuh HP tapi. Preh ureueng komen. Dudoe komen lé ureueng, "Pat geumpa?" Alu jamok. Na ureueng komen, "Alu jamok tong alu pijét ah." Kan, alu jamok, alu putéh. Man jamok nyan hana maté-maté. Nyai tanyong ilée. Ha kan? Rayeuk geumpa 4,5. Pusat jih pat? Pusat jih Banda Aceh. Pusat ideh pruet inoe raya geumpa. Baru teuingat keu Allah. Maka kheun ureueng tuha jameun meudoa watée ciret, meuratéb watée, nyoe brat geumpa, brat, neu-eu teuh tsunami. Teuh tsunami kon brat geumpa, mandum meuratéb. Di Banda Aceh ureueng watée geumpa nyan, "La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah." Nyan ureueng Islam. I Cina, Cina i peunayong, that ramé nyan, iplueng cit. Sira iplueng Cina i meuratéb cit. I ureueng tanyoe, "La ilaha illallah, la ilaha," awak Cina, "La ilaha, la ilaha, la ilaha." Pulai ma keulai. Ya, buka. Ho ka trok cerita lé, hana meuho lé, ya. Ka. Rupanya tanyoe, mak tanyoe geuklik, aneuk teulahé klik. Nyang gura na mak bidan, mak bidan pih klik. Di mak bidan pih geukheun, "Bèk ka klik lé mandum na. Ilong nyoe ka klik mandum hana kukeureuja." Na mak tuan, mak tuan klik. Aneuk teulahé aneuk tanyoe, beda ngon lahé Nabi. Lahé aneuk tanyoe mak bidan klik, geukheun lé mak bidan, "Ilong pih bèk klik mandum hana kukeureuja." Na mak tuan, di mak tuan pih geukutuk-kutuk bak ulèe, meulintèe. Aneuk ka kheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Bèk ka klik lé aneuk meutuwah, lakoe keu 20 goe ka kutelepon hana icok HP lé, kai meukawen laén. Ureueng inong nyan tapeugah. Mangat tacok aka peuet tujoh tatimbak bak naki geusadum sakét. Ya kan? Ya kan? Itanyoe nyang bèk lakoe meukawen lah. Nyang keu nyang hanjeuet, meuzina jeuet. Meucewek jeuet, mabök bisa kumaafkan. Ha, meunyoe mabök jeuet, dumpu jeuet, nyang bèk sipeue meukawen laén. Alah, inong pungo. Bukai lé. Meunyoe meunan tanyoe sineuk mandum klik. Nyang habéh gura malam nyan ijak asèe-asèe klik teulahé tanyoe. Ijak burông, burông-burông iklik. I burông lé lheueh mugreb ju sitan. Itanyong lé burông laén, "Keupeue ka klik?" Itu burông nyoe kiban taklik, agen chip ka lahé lom. Tapi teulahé Nabi hana klik. Sebab sakét that, melahirkan sakét. Droeneuh patéh sakét meuhat? Ureueng agam. Ureueng inong puhang patéh keu lé rasa. Sakét that ureueng agam eu, aci neu eu keunoe ureueng agam. Nyoe lakèe meu'ah mi beuh, nyoe lôn peugah cit. Keupeue lôn peugah nyoe? Supaya aneuk ngat teuingat keu ureueng chik, lakoe ngat teuingat keu peurumoh. Jeuet mi kan? Jeuet lôn peugah kan? Hai ureueng agam eu keunoe eu. Ureueng inong keudeh eu, keudeh. Keudeh tunong keudeh eu. Ka. Hai ureueng agam. Watèe lahé, plak lahé geutanyoe, syab lahé aneuk geutanyoe. Uroe nyoe meunyoe lahé bak Polindes, mi kan? Watèe lahé bak Polindes, ka icok aneuk tanyoe itimang nyoe kan? Nyoe kan? Keupeue itimang? Peue na reuncana ipeubloe meukilo aneuk miet? Watèe itimang 4 kilo, 3 kilo siteungoh, nyang sehat 5 kilo. Na mi nyang 5 kilo? Na kan? Na. Ilôn geupeugah lé mak lôn jameun geupeugah, "Ikah Wahid nyan, teuh lahé keu 4 kilo teungoh." Ubit raya keuh. Nya, geukheun, rupanya 4 kilo teungoh. Tabayang teuk. Masya Allah. Mak tanyoe geupeulahé tanyoe 4 kilo teungoh. Peurumoh geutanyoe ipeulahé aneuk tanyoe, Teungku. Nam, limong, peuet, ci neubayang teuk meunyoe peuet, 4 kilo mantong, kop jrai. Keunoe neu, ho ragam. Nyoe ié aqua nyoe. Nyoe na ié dalam, nyoe ubena raya, nyoe na 1 kilo nyoe. Na, hana, nyoe ubena hana 1 kilo, 0,5 kilo na. Hana lôn tuan rasa dak na lhèe ôn, 3 ôn ubena raya. Aci neubayang ureueng agam, meunyoe tanyoe tatoh ék ubena teubiet. Ho tajak. Hase tatoh inoe, ilok teuntui, u Malaya payah talingkeue. Trok keudeh itimbak ngon laser. Ipanco lé barô brui teubiet. Ka tanyong bak dokto Malaysia, "Berapa, Pak Dokter?" Ijaweueb dokto, "20 juta saja, 20 juta." Uroe teuthon, "La ilaha illallah, Pak Dokter, ék 20 juta, bu 20 ribèe kupajoh." Peujeuet meuhai yum ék ngon yum bu. Ikheun dokto Malaysia kali ukeue neupajoh ék nyang meuhai ngon teubiet bu nyang murah. Nyoe ubena ék lakèe meu'ah Teungku, nyoe ubé sakét, nyoe meunyoe iteubiet, nyang habéh sakét sikhan iteubiet. Iteubiet sikhan hana nyan, u dalam hai tamong, u luwa hai teubiet. Nyan meunyoe jeuet tatanyong, roh tatanyong nyang jeulaih ho keuneuk jak. Nyan meunyoe tatoh ubena ék bak babah daka, bak irigasi Teungku ci neubayang. Terét lam ié lam babah daka, plum, ibeudôh ié watèe jeuet rah muka meunan. Nyoe meunyoe ubena ék iteubiet puta tapeugah bak Tuhan. Nyoe ubena ék Teungku meunyoe tamumat bak jeundela tatran, reuloh jeundela. Ya. Ya kan? Ié mata ka abéh, ék ka lheueh teubiet. Nyoe kon peugah keu dajeue Teungku, ngat teuingat aneuk, aneuk, ngat teuingat keu ma. Sakét that ma keu bak peulahé geutanyoe. Ho droeneuh ureueng agam beutinggai keu peurumoh neuh. Jareueng that mi, ureueng agam nyang teuingat lagèe ilôn peugah nyan. Ubena ureueng agam nyang ka trok malam nyoe nyang na teuingat keu lôn sidroe. Sakét that, ilôn meupeurasaan ureueng, lôn leumbut ureueng, baper. Ka, nyoe bit ai, sakét that mi. Maka ureueng inong ci neueu teuk 5 kilo, 4 kilo geupeulahé, meunyoe seumpat keumbeu 5-5 kilo dua boh, 10 kilo saboh raga eungkot teuga peulahé. Beutingat keu jasa ureueng chik, beutingat keu jasa peurumoh ureueng agam. Hék that bak ipeulahé aneuk-aneuk tanyoe. Itanyoe takheun lé tiep ai ka peulahé lom beuh, ukeue lom beuh, lom beuh. Soe peurumoh dak meujeuet buet droe, neumubuet lé droe nanti gaga. Sakét that. Bukai lé, ci na eu. Nyan bak geupeulahé, maka sakét that. Rupanya Aminah ka geupeulahé Nabi tanyoe hana lagèe nyan. Nya. Rupanya Nabi geutanyoe hana peususah ureueng chik. Itanyoe nyang abéh gura ban lahé ka tapeususah ureueng chik, nyang abéh gura sampoe maté mantong peususah ureueng. Ka han ék tapeuseunang, paleng ubeuet bèk peususah, nyan tugaih tanyoe. Han ék tapeuseunang ureueng chik, bèk peususah sagai ka jeuet. Nya, meunan. Rupanya watèe lahé Nabi tanyoe Teungku siap malam lahé Nabi ci deungoe. Geukirém bidan lé Allah dua droe. Soe bidan malam nyan? Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Mubuet. Pat deungoe droeneuh Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Bak Google lah. Asiah peurumoh Fir'aun hai. Peubuet Asiah peurumoh Imam Syafi'i? Arak 2023 meuta ka kai sot droeneuh. Trok Asiah malam nyan. Hai, ci deungoe beu teuk. Lahé Nabi tanyoe teucrup lahé. Nabi tanyoe teuh lahé teu. Mampak geupeugah Teungku lam kitab Majlisus Saniyah. Teuh lahé Nabi teucrup lahé. Pakon lahé Nabi teucrup? Meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumalu, meunyoe deuh keumaluan umat hana, ni, maka lahé Nabi teucrup. lagée ureuëng seumayang. Pakon Nabi lahé lagée ureuëng seumayang? Tanda Nabi neuba seumbah. Ha, ulée Nabi meutangah u langét. Meutangah meunyoe basa tanyoe peue kheun meujangak. Ha, beuet ulée keudeh. Keupeue? Tanda Nabi neupeuesa Allah. Babah Nabi teuhah. Watée teuhah babah Nabi teubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati. Umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi tanyoe ban lahé ka teuingat keu geutanyoe. Maka geutanyoe taingat keu lahé na. Ya, kamoe lah. Nyan tujuan tapeugét peurayeuk uroe lahé Nabi, taingat keu Nabi ban lahé, karena Nabi ban lahé teuingat keu geuta, "Ummati, ummati, umat lôn, umat lôn." Nyan mandum tanyoe roh geuhôi Nabi. Neubeudôh Asiah malam nyan neumat Nabi tanyoe geubeuet. Watée geubeuet, geubeuet meukeumat bak tanoh. Hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, cerita tetap sama, artinya umat hana iman. Neukheun lé Aminah bak Asiah, "Asiah, bék tacok sinyak lôn meunan, bék tabeuet sinyak lôn meunan. Nyan pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut, tabalot sinyak lôn." Geucok ija sawak Aminah, geubalot Nabi tanyoe. Óh lheueh geubalot, barô geubeuet, ban geukalon lé Asiah, masya Allah. Wiladah tan meuligat, ka lheueh khatan yoh masana. Di lahé Nabi hana meulabô ngon, hana meusineuk darah. Di lahé aneuëk tanyoe na nyang gadôh lam darah. Geu-eu lé mak bidan lahé ka lahé, pih hana meuho. Geukheun bak ayah, "Tapi ié keunoe aneuëk miet ka lahé, tapi nyoe darah jai that-that." Peuék ié saboh tima, oh han seb saboh tima nyoe ka teubiet darah batée, that teuk darah kayée kadang. Mangkiban cit sanio peuék. Peuék sanio siram meureumpok lom nyoe ubé kaca aqua, aneuëk miet han seb buleuen jiteubiet. Meukarat jiteubiet neukalon Piala Donya ka habéh. Di lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Yoh wiladah tan meuligan ka lheueh khatan, artinya Nabi tanyoe pih ka lheueh, pakon ka lheueh sunat. Meunyoe gohlom sunat, payah sunat lé ureuëng. Meunyoe sunat lé ureuëng, ka ié cit keumaluan Nabi. Ya, geujeuet Nabi watée lahé ka lheueh khatan. Ban geumat bée wangi luar biasa. Cukôp hayeue bée wangi Nabi tanyoe. Meujeureulah meucahaya. Nyang aneh malam nyan na bak kayée ka maté, teubiet bungöng imuboh geutat jai. Bak kayée maté imuboh. Na krueng nyang hantom tho malam nyan ka tho. Na krueng nyang hantom na ié malam nyan ka peunoh ié. Rupanya meubalek suasana ngon wab lahé na. Abdul Muthalib, nek Nabi tanyoe teungoh geuduek bak Ka'bah ngku. Teungoh geuduek, rupanya geukalon situasi, teungoh geuduek-duek, tum sigoe. Bum lé. Uta tum bum. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bum lé reubah patong. Rupanya Lata, Uzza, Hubal, Manat 360 boh patong hanco mandum malam nyan. Nyan, meuatrek-atrek Abdul Muthalib. Geuatrek Abdul Muthalib geukalon angén tan, geumpa, han peue ta lé keujadian. Bak meuatrek meusadeue bak bintéh ka meusadeue Abdul Muthalib teungoh geumeusadeue, teungoh geukalon geukeureuléng sidroe geuh, rupanya meumeusu teuk sagoe Ka'bah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq, katakanlah telah datang kebenaran, akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah. Geugeusuek. Pat babah keuh ka meusu. Meuploh thon ka kuéh inoe hantom ka meusu. Peue jeuet malam nyoe ka meusu. Teungoh geugusuk-gusuk, kai musu saboh sagoe teuk. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي, hai Nabi, إنا أرسلناك, sesungguhnya Kami utus akan engkau, kheun Tuhan, شاهدا, yang memberikan petunjuk, مبشرا ونذيرا, memberi khabar gembira dan khabar takut. Teukeujot Abdul Muthalib, ka dua boh sagoe musu, geumat lom geugusuk lom. Eh, kok ka musu? Baroekon hana hantom ka musu, pat babah keuh? Teungoh geugusuk-gusuk nyan, kai musu saboh sagoe teuk. لقد جاءكم من الله نورا. Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Ka lom geumat lom, eh. Ka lhèe boh sagoe musu. Geujeungok lé Abdul Muthalib bak sagoe keupeuet, ikah peue kapreh. Rupanya sagoe keupeuet musu lom. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Sungguh telah datang seorang rasul من أنفسكم, daripada golongan kamu manusia. Ban peuet boh sagoe Ka'bah imusu malam lahé na. Nabi lahé Ka'bah imusu. Dia lahé na tanyoe geuntot di teubiet. Meukeujeuet kheng di dia. Rupanya watèe lahé Nabi, malaikat ka trok keunan, geukalon lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupangkai Nabi tanyoe, geutingku Nabi tanyoe, ho geuba lé Nabi tanyoe lé malaikat, geucok Nabi tanyoe, geupeuék keudeh u angkasa. Nan deungoe mi? Bèk teuk, bèk teuk. Ha, nyoe ka, nyoe insya Allah ka 2023. Ka. Geucok Nabi geutanyoe geupeuék u angkasa keudeh lam awan. Keupeue? Geujak peugah lé malaikat bak cicém deungon ipo, "Cicém! Muhammad ka lahé!" Ubena cicém jikupruek-kupruek sayeuep, jibalek-balek di angkasa. Seunang até wab lahé na. Nyan keuh janji Tuhan. "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Hana lôn kirém gata, hai Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Geucok Nabi tanyoe lom lé malaikat geuba u bôk langét lom ka lheueh. Geuba u laôt. U laôt geuba. Peubuet geuba Nabi u laôt, jak keumaweng kot? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Peubuet cit, jak peugah lé malaikat bak asoe laôt, "Eungkot! Binatang nyang na lam laôt beurangkapeue, keurungkong, meunyoe basa tanyoe udeueng peue nyang na, hai! Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Nyoe ubena eungkot jiteumeugom mandum, ubena asoe laôt, jue ie laôt. Galak seunang até wab lahé na. Nyang keujeuet Nabi ka treb ka ipreh lé binatang. Makhluk lam donya ka ipreh-preh Nabi. Nyang keujeuet geutanyong lé ureuëng, "Teungku, pakon Nabi Muhammad tapeulahé, taperingati uroe lahé? Pakon ulama taperingati uroe meuninggai?" Aci jaweueb sigoe. Pakon Nabi Muhammad taperingati uroe lahé? Pakon ulama nyang taperingati hul abon nyan uroe meuning? Peue jih hana sabat? Nabi Muhammad gohlom lahé ka tateupeue göt. Di ulama watée lahé hana tateupeue göt. Pajan tateupeue göt? Oh lheueh dalam perjalanan udeb gobnyan göt sampai meuninggai, maka taperingati uroe meuning. Ha, watée lahé na tateupeue gobnyan göt? Na tateupeue gobnyan jeuet keu ulama? Hana, saban geuh lahé tanyoe jih, tanyoe tapike watée lahé jeuet keu ulama, rupanya jeuet keu u groh. Jeuet keu uriek dia. Ya, rupanya, ya. Rupanya Nabi tanyoe teungku cit ka ipreh-preh. Geucok Nabi tanyoe lé malaikat, ho geuba, geuba lam uteuen rimba. Geujak peugah bak binatang lam uteuen lé malaikat, "Wahai lat batat, kayée batée, cangguek purée, tiek angsa peue nyang na, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayée sujud mandum, mandum sujud, nyang hana sujud bui ngon asée. Ha, bui ngon asée hana sujud, nyan laén partai dua boh. Peue tanda? Bahwa tanda lahé Nabi hana mandum galak seunang ureuëng keu lahé na. Watée buleuen Maulud nyoe na ureuëng mandum seunang keu lahé Nabi. Hana. Asai ka mulod kana akun, akun bodong, meunyoe bahasa awak meu'en Facebook, meu'en nyan kana akun bodong saboh, ka tuléh-tuléh bid'ah. Asai mulod Nabi ka bid'ah. Padahai bid'ah lam donya nyoe kon mulod mantong, kok jai bid'ah laén, tapi keu bid'ah laén hana teuingat, nyang na teuingat sagai keu lahé na, beungéh keu lahé Nabi. Nyan. Padahai meunoe mi, hai. Makna bid'ah kan? Ha, tikheun keu bid'ah. Kullu bid'ah dhalalah wa kullu dhalalah finnar. Di awaknyan keu nyan sabe-sabe ya pai. Awak nyang kon lagée geutanyoe kan? Ha, setiap bid'ah itu sesat, sesat itu dalam nuraka. Peue ta lé bid'ah nyan? Bid'ah sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh na, ipeugah teuk mulod na geupeubuet Nabi. Ha, pane nyoe meunan? Meunoe tanyoe cit lôn peurunoe malam nyoe jak mangat muphom tanyoe, tanyoe hana beuet meunoe ju muphom. Hai. Ubena buet Nabi mandum gét. Nyan apa ya? Cit deungoe teuka teuk lôn ulang. Ubena buet Nabi mandum gét. Tapi